Үтүө кыһыҥҥы сылаас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытары бииргэ буолуҥ Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн эһиги сыалларгыт барыта ситистиннэр. Оннук оту бүгүн санатабын алтынньы 19 күнэ, нэдиэлэбит күнэ номнуо иккис күнэ оптуорньук. Оту бүгүн аан дойдуга балет күнүн бэлиэтиибит уонна Россияҕа лицей үөрэнээччилэрин күнэ. Бүгүҥҥү сылаас сырдык күн эһиэхэ туох баар ситиһиини, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр сырдык ыраас санаалар эһигини кытары өрүү бииргэ буолуннар диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онно буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги урут-уруккуттан биһиги билэбит, биһиги көрөөччүлэрбит олус болҕомтолоохтор уонна айар куттаахтар. Онон бу сарсыарда саҥа күн туһунан хоһоонноргутун айан ыытаргытын күүтэбит. Маны кылгас тэттик оҕустук хоһоонноргутун ыытаарыҥ. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 нүөмэргэ тэттик кылгас саҥа күн туһунан хоһоонноргутун ыытаргытын күүтэбит. Дьэ уонна бу оптуорунньук күнү бииргэ атаарыаҕын, бииргэ көрсүөҕүҥ. Билигин эһиэхэ анаан халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14-9, күнүһүн 5-3 градус тымныы бэлиэтэнэр, илин эҥэр 13-10, күнүс 10-3 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 5-4, күнүс 1 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 2, күнүс 1-3 градус сылаас буолар, Өлүөнэ алын тардыытынан 11-9, күнүс 4-8 градус тымныы, арҕаа улуустарга 2, күнүһүн 2-3 градус сылаас, Халыма Индигиир улуустарга 24, 12 градус тымныы, күнүһүн 15-10 градус тымныы. Дьааҥыга 32-16 градус тымныы күүтүллэр, күнүһүн 21-9 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 11 градус тымныы күүтүллэр, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар кыра хаар түһэрэ күүтүллэр, соҕурууттан сөкүүндэҕэ 2-7 градус 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 4-6 градус тымныы буолуо. Олус үчүгэй Дьокуускай куораппытыгар бүгүн хаардаах, сылаас, кыһыҥҥы сарсыарда буолар. Себата бу көрөргүт курдук биһиэхэ манан номнуо илдьиттэрин ыыталлар сеп. Мээ Хаҥалас Чүүйэтигэр билигин маннык сарсыарда наһаа үчүгэй буолааччы дии. Ким даҕаны уһукта илигинэ баһаста бу хаартысканы көстөр да Аха, ким даҕаны уһукта илигинэ, сарсыардаттан билигин бу аҕыс буолан эрдэҕинэ маннык чуумпуран кыһыҥҥы сарсыарда буолан туран, билигин тураннар үүттээх чэйдэрин иһэ-иһэ саҥа күнү көрө олорор биһи көрөөччүлэрбит өссө биирдэ сылаас эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уонна биһи бүгүҥҥү сүрүн сонуннарбытын көрүөххэйиҥ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Жатайтан саҕалаан Тулагы Киллэм нэһилиэгэр диэри сыыйыллар Намныыр айан суолун саҥардыы үлэтэ былаантан урутаан иһэр. Бу туһунан суол ис салалтатын үлэһиттэрэ биһиги телеканалбытыгар иһитиннэрдилэр итиэннэ устар бөлөххө көрдөрдүлэр. Нам айан суолугар уопсайа 7 километртэн тахса усталаах асфальт тэлгэппиттэр. Суол туората сүрүннээн 17 метрэҕэ тэҥнэһэр түөрт балаһалаах. Урукку суол ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубута итиэннэ бу кэмҥэ диэри көннөрү өрөмүөннэнэн кэллэ. Ону бүтүннүү көтүрэн, үлэ бэрт тэтимнээхтик ыытыллан, тутуу хаамыта былаантан быдан урутаан иһэр. Подрядчик үлэтин 2021 сылга хаҕылаабыта, контрагынан 2025 сылга бүтүөхтээх. Гынан баран бу суол тотор тэрилтэбит ЗАО «Дороги Саха» мощноһа улаханынан сибээстээн эһиил уже 2022 сылга бүтэрэргэ бэлэммит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Объекпыт икки этаптаах, онтон бастакы этабын асфальтированиета бүтэн турар, онно бу сыл бүтэһигэр диэри уот холбонуохтаах, онно барьерка оҥоһуллуохтаах. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһугар Үөдүгэй нэһилиэгин Куду учаастагар 25 километрдээх суол үс сыллаах тутуута түмүктэнэн үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саҥа суолу Инблавер диэн тэрилтэ тутта, итинни кытта тэҥинэн сыбаалка ытар сир уну ходуһалар суоллара оҥоһуллан хааллылар. Куду учаастагын олохтоохторо күүтүүлээх суоллара дьэ оҥоһуллан үлэһиттэргэ махтаннылар, үөрүүлэрин биллэрдилэр. Наһаа ыарахан учаастакпыт диэн ити ытыппыт диэн учаастагы Урукку суолун дэлби уу ылан тимирэн хаалбыт, дэлби дьанаабыт этэ. Ону олохтоохтор объезд оҥостон ойуурунан сылдьыбыттара. Ол объезд оҥорбуттарын онно эбии буор кутан үрдэтэммит оҥорон биэрдибит. Эбии турба бараан хайаан. Өр күүтэммит, маннык үчүгэй суоламмыппытынан наһаа үөрдүбүт уонна бу суолга үлэлээбит бары дьоҥҥо махталбыт улахан. Дьокуускайга үрдүкү кылаас оҕолоро автобустарга айанныыр каарталарын үлэлэттилэр. Биллэрин курдук, бу нэдиэлэттэн 91 кылаастарга күнүскү үөрэх сөргүтүлүннэ. Маны тэҥэ кыра дохуоттаах дьиэ кэргэн оҕолоругар бэриллэр транспорт каартатын эмиэ үлэлэттилэр. Санаттахха, ыраахтан олорон үөрэх саҕаланыаҕыттан тустаах каарта дьайыытын тохтото сылдьыбыттара. Усуйаан улуун Уус Куйга бөһүөлэгэр Якут Оптуорка атыы-эргиэн логистическай уочараттаах киинэ арылынна. Эбийиэк үлэҕэ киирбитинэн Дьааҥы улуустарын барытын аһынан-үөлүнэн толору хааччыйыы кыаллыаҕа. Бу киинтэн продукцияны 14 нэһилиэккэ тиэрдиэхтэрэ. Онон билигин Усуйаана улууһун олохтоохторо оҕуруот аһын, фруктаны уонна да атын аһылыгы Дьокуускайга олохтоммут сыананан атыылаһар кыахтаннылар. Эһиил өссө түөрт итинник киини, ол иһигэр Дьааҥы улууһун Баатаҕайыгар арыйары былаанныыллар. Сүүрүүнэн дьарыктаныыны көҕүлүүр мобильнай сыһыарыыны тобулан таһаарбыт Петр Лукачевскай уонна Егор Мандаров Сколково Москватааҕы салайыы оскуолатын резиденинэн буоллулар. Кинилэр билигин тоһуттар тымныыга тоҥмот матырыйаалы оҥорбуттар. Саҥа технологияны массыынаҕа эбэтэр промышленнай тэриллэргэ туһаныахха сөбүн этэллэр. Саҥа бырайыагы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты инновационнай киинин кытта кыттыһан тобулбуттар. Билигин эдэр дьон санааларын олоххо киллэрэллэригэр үп-харчы көрдүүллэр. Сколково резиденэ буолбуппут бөдөҥ компаниялар интэриэстэрин тардарга, үбүлээһини буларга төһүү буолуо диэн уолаттар санааларын үллэстэллэр. Алтынньы алтыс уонна уон бэһис күннэригэр Узбекистан кырдьаҕас Хива куоратыгар түүр тыллаах поэттар улахан түһүлгэлэрэ буолан ааста. Көрсүһүү түүр поэзиятын төрүттээбит Юнус Эмре бу орто дойдуттан арахсыбыта 700 сылыгар ананна. Манна Турцияттан, Узбекистантан, Азербайджантан, Казахстантан сырыттылар. Онтон Саха сириттэн хомоҕой хоһоонньут Мария Алексеева ыҥырыллан кытынна. Көрсүһүүгэ түүр тыллаах норуоттар поэзияларын сайыннарыы тылбаас туһунан ырыттылар. Узбекистаҥҥа литератураны дириҥэтэн үөрэтэр оскуолаларга ыалдьыттаатылар, доҕордоһуу дыбарыаһыгар ааҕааччылары кытта көрүстүлэр. Итиэннэ Хорезм уобалаһын дьаһалтатыгар баар төрөөбүт тыл кэмитиэтин үлэтин билистилэр. Сонун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан көрө сэҥээрэ олоробут ситиһиилэри олус бэртээхэй саҥа күнүнэн диэн суруйбуттар биһиэхэ истээччилэрбит, Биһи буоллаҕына быраабылабыт, бүгүҥҥү быраабылабыт бэт кылгастык хоһооннор хаҥа күн туһунан хоһоонно айан ыытын диэбиппит. Сээп манна олус элбэх хоһооннор кэллилэр, маны буоллаҕына быыс арыт булларбыт ааҕан иһитиннэриэхпит, истиҥ эрэ. Саҥа күнү көрсөөрү үөрэ-көтө турабын, саҥа күнү көрөөрү чуумпураммын олоробун диэбиттэр. Манна ааккытын өссө хоруйан ыытаргыт буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Өссө бу биири үөрэ-көтө бу күммүн диэн ааҕыкка. Үөрэ-көтө бу күммүн мэлдьи саҥа күнүм ыытааччы оҕолорум дьиэ кэргэним курдуктар диэн хоруйбуттар. Кылгас хоһоону ыыппыттар эбит. Инньэ ааккытын эмиэ суруйан ыытар буолаарыҥ. Уонна бүгүҥҥү күннээҕи гороскобу көрүөххэйиҥ. Хой бэлиэлээхтэр ситиһииҥ барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах, өскөтүн олус кыһалыннаххына, үгүс сыраҕын уурдаххына, үлэҥ айымньылаах буолуоҕа. Атын дьону көҕүлүүргэ сылдьыаҥ, чугас дьоҥҥун кытта аһаҕас буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, киэһэтин сылайбыт курдук буолуоҥ эрээри, ол сылаан эйиэхэ үөрүүнү уонна дуоһуйууну эрэ аҕалыа. Быһаарыныы ылынаргар ис санааҕынан сирдэт, харчыгын мээнэ барыыртан туттун. Игирэлэр бу күн дьону кытта түргэнник уопсай тылы булаҕын, саҥа сибээстэри олохтуугун, ол эрэн мэлдьи дьону кэтии-маныы сылдьыма, бэйэҥ тугу эмит ситиһэриҥ ордук буолуоҕа. Тус олоҕун сүүрүүгэ хайдах бэйэҕин салайаҕын да оннук устуо. Араак бэлиэлээхтэр үгүс түбүк эн санныгар сүктэриллиэ, ол эрэн санааҕын түһэримэ, эйиэхэ көмө, сүбэ-ама буолар дьон көстүөҕэ. Кыһалҕаҕын үллэстэргин куттаныма, тус олоххор тосту уларыйыы күүтэр, дьылҕа хааҥҥа эрэн уонна ис санааҥ тугу этэрин болҕой. Хахай бэлиэлээхтэргэ көр-күлүү, кэпсэтии-ипсэтии күүтэр, саҥа үлэ көрдөнөргө, инникини былаанныырга биитэр айар үлэнэн дьарыктанарга тоҕоостоох күн. Санааҥ уйаҕас, онон куһаҕан сабыдыалга бэринимэ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ салайар үлэ ордук табыллыаҕа бу күн. Ол эрэн бэйэҥ эмиэ биир сиргэ олорума, тэҥҥэ үлэлэс. Ханнык баҕарар эйгэҕэ ситиһии күүтэр, чугас дьоҥҥун кытта сыһыаныҥ олус үчүгэй. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бэйэҕин олох мөкү өрүттэриттэн харыстан, санааҕын кыраайыттан түһэримэ буола турар чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Сыыһа-халты саҥаран чугас дьоҥҥун хомотуоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр олоххор сүрүн кыайыыны бу күн ситиһиэҥ. Болҕомтоҕун барытын сүрүн сыалгын ситиһэргэр түмэриҥ ордук, тус олоххор барыта тэҥҥэ саҥа билсиһии, олоххор саҥа сүүрээни киллэриэ. Охчут бэлиэлээхтэр үгүс уларыйыы күүтэр дьон махталын уонна убаастабылын ылыаҥ. Бэйэҥ дьыалаҕын арыйарга, дьоҕус урбаан тэринэргэ табыгастаах күн, үпкүн-харчыгын хаҥатар туһунан толкуйдаа. Чубуку бэлиэлээхтэргэ олус табыллыылаах күн, саҥа былааннар олоххо киириэхтэрэ, сыыһа-халты туттууну суох буолуон сөп. Онон куттаммаккаҕын кимэн киирэн ис диэн сулустар сүбэлииллэр. Тапталлаахтар сыһыаннара өссө бөҕөргүө. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр буола турарга болҕомтоҕун уур, баар кыһалҕалары быһаарарга дьулус, бу күн соҕотох үлэлиириҥ ордук туһалаах буолуоҕа. Сорох түгэҥҥэ туораан биэрэр ордук буолуо, күннээҕи былааныҥ бу күн уларыйыан сөп. Балыктар дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо. Хас биирдии хамсаныыгын хонтуруоллаа, ыарырҕатар түгэҥҥэр төрөппүттэриҥ өйөбүл буолуохтара. Тапталлааҕыҥ санаатын болҕомтоҕо ыл, кини сүбэтэ бу күн олус туһалаах буолуоҕа. Ити курдар сулустар этэллэринэн биһиги күнүмүт ситиһиилээх буолуоҕун биһиги бары гороскобу сэҥээрэбит уонна буоллаҕына биһиги сарсыарда аайы зарядка көрдөрөбүт ол хэрээккэбит буоллаҕына биһигини эрчимнээх ситиһиилээх киһи оҥоруо диэн итэҕэйэн туран көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи сарсыардааҥҥы эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Бары билэрбит курдук, сарсыардааҥҥы эрчиллии киһи этин-хаанын уһуннарар, хаан эргиирин түргэтэр уонна уопсайынан күннээҕи настроение көтөҕүллэр. Бастакы эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт, атахпытын тэйиччи соҕус тутабыт уонна төбөбүтүнэн уҥа-хаҥас түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт уонна бүтэһигин биир, икки, үс, түөрт. Маладьыастар. Салгыы барабыт. Илиибитин санныбытыгар уурабыт уонна иннигэр, кэннигэр түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Хаалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт, салгыы барабыт. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт уонна үөһээ өттүбүтүнэн уҥа-хаҥас түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халҕыы атахпытыгар барабыт. Илиибитин тобукпутугар уурабыт уонна түөттүү ахсааҥҥа иһирдьэ уонна таһыгар түөттүү ахсааҥҥа аһалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт уонна биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын үчүгэйдик имитэбит уонна эмиэ эргитэбит. Уҥа-хаҥас эргитэбит. Атын атахпытын эргитэбит. Маладьыастар, халҕыы барабыт. Билигин туора хардылыыбыт, улаханнык хардылыыбыт уонна илиибитин иннигэр олоробут. Аны атын өттүтүгэр бардыбыт, хардылыыбыт, илиибитин иннигэр. Төҥнөбүт. Өссө биирдэ. Төҥнөбүт. Бүттүбүт. Маладьыастар, манан бастакы сарсыардааҥы дьарыкпыт түмүктэнэр. Чэгиэн-чэбдик буолун, доруобай буолун. Спордунан дьарыктанын. Инник хэрээккэлэри күндү көрөөччүлэрбит таах көннөрү көрөн кэбиһимэҥ, кыахтаах эрэ буолларгыт, кыаллар эрэ буоллаҕына сарсыардаттан илиигитин, атаххытын эрчийэҥҥит тэҥҥэ биһигини кытары сэрээккэлэһиҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут, күөх экраҥҥытыгар чугаһааҥ, ол курдук байыаннай буолуон баҕалаахтарга диэн темалаан бүгүн биһиги ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Росгвардия штабын учуокка уонна комплектованияҕа начальнигын көмөлөһөөччүтэ капитан Николай Птицын бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьытты олорор. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Николай Андреевич, дьэ Росгвардия байыаннай үрдүк үөрэхтэрин туһунан билиһиннэри түсэрэ. Күн бүгүн дойду үрдүнэн хас үөрэх кыһата баарый? Там бастатан туран киирии тыл быһыытынан этиэм этэ мин 2010 сыллаахха Саратовтааҕы военный институту бүтэрбитим. Ситиһиилээхтик. Бу военный институту иһиттэн билбит, эппинэн-хааммынан билбит буоламмын, оттон күндү көрөөччүлэргэ сиһилии судургу соҕустук кэпсиэм диэн этиэм этэ уонна баһаалыста болҕомтоҕутун ууран туран истин. Биһиги Росгвардия федеральнай службата бэйэтин иһигэр түөрт үрдүк үөрэх кыһалаах. Ол курдук түөрт куоракка бааллар. Санкт-Петербург, Саратов, Пермь уонна Новосибирск куораттарга. Хас биирдии үөрэх кыһата бэйэтэ туспа остуоруйалаах буолар. Уонна оттон бэйэлэрэ бары ити үрдүк үөрэх кыһалара биир хайысхаҕа үлэлииллэр. Росгвардия федеральнай службатыгар офицерскай составы үөрэтэн, иитэн таһаарар хайысхаҕа үлэлии тураллар. Аны турарта билигин оҕолор 11 кылаас, 9 кылаас буоланнар идэлэрин талар кэмнэрэ дии. Өскөтүн кинилэр итинник байыаннай буолуохтарын баҕарар буолахтарына, эрдэттэн бэлэмнээх буолуохтарын наада ду хайдаҕай уонна хойутаан баран холобур билигин кэнники даҕаны байыаннай буолуохха сөп дуо? Итиннэ хайдах туох диэн этиҥ этэй? Ото билигин бу идэни талыы кэмэ чугаһаата, кэллэ даҕаны уже да быйылгы үөрэх дьылын бүтэрээччилэргэ туһалаан туһанан этиэм этэ. Эрдэттэн хин биир бэлэм наада, туоххут байыаннай институттарбыт ирдэбиллэрэ биир кэлим. Холобура, кинилэр бары военная врачебная комиссия, профессиональный психологический отбор, МВД, ФСБ линиятынан бэрэбиэркэни көрдүүллэр. Ону таһынан оттон бу тутарсан баҕалаах оҕолор бэйэлэрэ тым эрдэттэн бэлэмнээх буолуохтарын наада. Доруобуйа Доруобуйа өттүнэн кытаанах доруобуйалаах, эт-хаан өттүнэн дьарыктаах, сайдыылаах буолуохтарын наада. Оннуттан бэйэм Спорт өттүтүгэр ситиһии наада дуо? Ото спорт өттүтүгэр бэйэтэ оттон ситиһии наада. Холобура кини аннараатах үөрэххэ туттарса тиийдэҕинэ физподготовка экзаменын ааһар. Онно холобура төһөнөн үрдүк көрдөрүүлээх даҕаны оччонон үөрэххэ киирии үрдүүр. Николай Андреевич, оттон майгы-сигилги өттүнэн ханнык хаачыстыба учуоттанарый? Так, оттон майгы-сигилги өттүнэн ылан көрдөхпүнэ, мин бэйэм көрүүбүнэн холобура оҕоҕо баҕалаах киһиэхэ бастатан туран бэйэни көрүнүү наада. Дьону кытта алтыһан, кыайан кэпсэтэн, сылдьа үөрэммит киһиэхэ олус чэпчэкитик ааһыан сөп. Тоҕо онно били военный институкка барыта уолаттар үөрэнэллэр. Холобур, онно мужской коллектив. Биир да кыыс суох. Оттон кыргыттар хомойуох иһин суохтар. Онно били холобура наар ыйытааччылар бу кыргыттарга кыайан ну туттарсаллар дуһуох түнэн хараас тиэмэтэ холобура бу уолаттарга аналлаах военный институт. Ана анан холобура туох бэйэ түттэн вот туох наада самостоятельный киһи. Экзамен өттүтүгэр хайаан даҕанти алгебра, русский, математика буоллун үрдүк баалаах буолуохтаахтар да тегияларыгар хайдаҕа ити өттүтүгэр ханнык предметтэр туттараллар? Тон холобура кыра уратылаах туттарсан киириитэ институттарынан арахсар. Холобура Санкт-Петербургскай, Новосибирскай уонна Саратовскай институттарга холобура кинилэр общевойсковой, команднай хайысханан эписиэрдэри үөрэтэн таһаараллар, иитэн таһаараллар. Ол иһин кинилэр основной хайысхалара правоохранитель обеспечение национальной безопасности диэн буолар. Ол иһин кинилэргэ экзаменнэригэр ЕГЭ туттаралларыгар русское обществознание туга туттараллар. Туттараллар. Уонна история. Үс предмет основной. Онтон холобура Пермскэй институтка ити холобура хайысхата специалистары үөрэтэн таһаарар. Ол иһин Киниэхэ математика наада уонна физика наада. Үөрэххэ туттарсыахтарын баҕарааччылар ити экраҥҥа төлөпүөн нүөмэрин көрөҕүт, манна эһиги сиһилии эрийэҥҥит ыйыталаһыаххытын, билсиэххитин сөп буолар. Һурунан кэбиһиҥ, бу уолаттардаах дьоҥҥо, бу төрөппүттэр эһиэхэттэн наада буолуоҕа. Ата холобур экзамеммин үчүгэйдик туттардым, эт-хаан да өттүнэн үчүгэйдик кыанабын. Салгыы мин тугу гыныахтаахпыный? Хайаан да нараа баран хоҕуруу туттарсыахтаахпыт туһаха иһигэр олороммут эмиэ туттарсыахпытын сөпту. Та манна хаттах эппиэттиэм диye. Холобура аан бастатан туран этиме хатылаан этиэм этэ оҕолор оҕолор оҕол оҕо киириэн баҕалаах оҕо хайаан даҕаны кини баҕаран туран бастатан туран баҕаран туран ылыныан наада экзаменнэрим холоро хөп түбэһэллэр доруобуйам доруобуйам кыайар диэн хананнаҕына кини бастатан туран туохха олорор миэстэтинэн военнай комиссариатка заявление түһэрэр. Муус устар бастакы күнүгэр диэри ылаллар. Онно туттарсарыгар били заявлениетыгар уже военно-врачебная комиссиятын психологическое тестированиетын, бэрэбиэркэтин барытын ааспыт буолуохтаах. Ол эбэтэр судургутук эттэххинэ, уже муус устар бастакы күнүгэр диэри бэрэбиэркэлиир тугун чааһын барытын ааспыт буолуон наада. Уонна туох били экзаменнэри игин анараатах уже куоракка тиийэн туттарар военный институт тугар. Николай Андреевич кэпсииргин манна көрөөччүлэр наһаа интириэһиргээбиттэр, наһаа үчүгдүк барытын киһи өйүгэр кииримтиэтик кэпсиир дииллэр. Онно күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ этэбит, ити экраҥҥа көстүбүт нүөмэринэн эһиги сиһилии барытын ыйыталаһыаххытын сөп буолар сөп. Ото бу сарсыарда Николай Андреевич кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ биһиги махтанабыт, күнүҥ ситиһиилээх буолун, онон оҕолор эһиги өскөтүн байыаннай буолар сананнаххытына, эһиги оттон ити нүөмэринэн сиһилии билсиэххитин сөп буолар. Махтанабыт. Махтал, Николай Андреевич. Себотто билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускайга саамай элбэх театр баар. Биһиги куорат олохтоохторуттан культура кинилэрин аатын сүгэр улуу дьоммут хаартыскаларын билигин көрдөрдүбүт. Убаастабыллаах дьоммутун төһө билэллэрин кэлэр материалга көрүҥ. Юнускай Платон Алексеевич, Юрий Алексеевич Гагарин, Суорун Омоллоон Дмитрий Кононович Сивцев, Юрий Платонов, Александр Сергеевич Пушкин. Ой, бу ким этэй? Ой. А? Зверев Сергей Афанасьевич. Платон Алексеевич Ойунская. А, Юрий Гагарин. А, Суорун Омоллоон. О, прости гына бэппи. Александр Сергеевич Пушкин. Үҥкүү театрын аатын сүгэр. Үҥкүү театрында. Зверта. О, билбэппин. Амосов. Ну, Амосов, да. Саха театрын аатын сүгэр. Платон Алексеевич. А, Платон Алексеевич Амосов. Аюнский. А, Аюнский, ой. Юрий Гагарин. Без понятия. Опера уонна балет театрын аатын сүгэр. Опера... Нер памятника турар. Билбэппин. Суорун Омоллоон. А. Не знаю. Эстрада театрын аатын сүгэр. Ох, билбэппин. Ну, Сергей Александрович Пушкин. Ну, Пушкин. Александр Сергеевич. А, Александр Сергеевич. Үҥкүү театрын аатын сүгэр. Билбэппин. Ойунскай. Бу көрбөтүм билбэтим. Гагарин, Юрий Гагарин бу. Опера уонна балет театрын аатын сүгэр. Ох. Суорун Омоллоон. Мына ох. Эстрада театра. Пушкин, Александр Сергеевич Пушкин. Буоллаҕына ох. Ойуунскай. Толору билбэппин Гагарин. Ой. Мини билэр кыах суох. Опера балет аатын билэр театр Опера балет аттыгар ким баарый? Памятник. Суорун. Соморо сорунам аллаан. Өйнеме билбэппин. Пушкин. Ой, билбэтим. Кунскай, Платон Александрович. Юрий Гагарин. Билбэтэ бу кимин. Билэҕин? Поэт. Опера уонна балет театрын үһүгэр аатын. Аммосов. Аммосов да. Аммован а. Аныгорты киви дөлү биле. Пушкин. Тобуруков да. Үҥкүү театрын аатын үһүгэр. Билэбин кимери аттын. Кимери оҕо Сергей Зверь кимери диэти. Настя. Ойуунускай. Юрий Гагарин. Суорун Омоллоон. Ырыаһыт. Платонов. Пушкин. Араа ким быһалаах? Мартыган Дьөгүрэптэ. Э, кыыл буолар, э, билбэппин онну мен. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн оптуорунньук, эһиэхэ биһиги ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оннук ото биһиэхэ илдьиттэрбит олус элбэх кэлэ тураллар. Наһаа олох ис сүрэхтэриттэн хоруйбут, бу хоһооннорун айаллар эбит. Биир хоһоону ааҕыым дии кэтэһэн олорор буолуохтаахтары дьон ыытан иэйиилэрэ киирэн дьэ араас хоһооннору ыыталлар. Саҥа тураат уһуктаат, саҥа күнү көрөбүн. Саҥа күннүүн саҕаланна, саҥа күммүт эбилиннэ. Саҥа күҥҥэ эрэнэбин, саҥа күҥҥэ үөрэбин, саҥа санаа үөскүөҕэ, саҥа үөрүү эбиллиэ диэн биһиги биир көрөөччүбүт хоһоонун айан ыытар. Бүгүн эйгэ биэриигэ дистанционнай үөрэх туһунан кэпсэтиэхпит. Үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ тустаах сүбэлэри истиэхпит. Күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүҥ, биэриигэ, сэһэргэһиигэ кыттыһаарыҥ. Оннук. Сэбдьэ то билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит онотон хас биирдии дьон көрүстүбүт даҕаны холобур Андрей Туханон диэн кэпсэтэбит дии ото билигин дьэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннара тугу кэпсииллэри ону истиэх. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Дьокуускай уонна Покровскай куорат эҥэр Өлүөнэ өрүскэ учаастагынан муус туруктаахтык тоҥон эрэр. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Онтон күһүүр гидропост аллара тардыытынан болдьохтон биир нэдиэлэ хойутаан муус тоҥуон сөп диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ленскэй Өлүөхүмэ оройуоннарыгар кыдьымах бэлиэтэнэр, онтон Нүүйэ гидропост аттыгар модьоҕо муус үөскээбит. Манна биир-икки хонугунан муус туруо диэн сабаҕалыыллар. Алдан өрүс бары учаастагар кыдьымах күүскэ киириэн сөбүн этэллэр. Бүтүн Россиятааҕы нэһилиэнньэ биэрэпиһэ алтынньы 15 күнүттэн саҕаламмыта. Элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ стационарнай пуун нөҥүө биэрэпиһи ааһыахха сөп. Ону тэҥэ Сахастаат үлэһиттэрэ аадырыстарынан сылдьахтара. Маныаха 3000 биэрэписчит анал үөрэҕи ааста. Нэһилиэнньэ ааҕыытын ыытар киһи саарпыгар, суумкатыгар тиийэ экипировканы ылла, харыстанар средстволэринэн хааччылынна. Биэрэписчит хайаан да дастыбырыанньатын уонна пааспарын көрдөрүөхтээх. Онтон ыйытыгы планшет нөҥүө толоруохтара, ол эрэн хас биирдии олохтоох киһи үлэһити күүппэккэ Госуслуги порталга электроннай лииһи толоруон сөп. Биэрэпиһи энергосбыт каассаларыгар почта бары салааларыгар ааһыахха сөп. Ото боппуруостара улаханнык уларыйбатахтар, ону сыл перепискэнэттэн, поэтому киһи түргэн-түргэнник эппиэттээн истэххэ, уонна главное билигин планшетка буолан элбэх времени ылбат. Это илиннен хуруйаһатыы олорор курдук буолбатах. Поэтому электронно подпистанар, перепистанар инник наһаа Удобно. Таататааҕы киин балыыһа сыллата эдэр исписэлиистэри үлэҕэ ыларга сыал-сорук туруорунар. 5 сыллаах былаан ылынан анал соруктаах программанан медицина үлэһиттэрин үөрэттэрэр. Ааспыт сылга невролог, стоматолог быраастары сэргэ лабораторияҕа техник идэлээх эдэр дьон дуогабар түһэрсэн кэлбиттэрэ. Быйыл үс быраас кыыс ананан үлэлиир. Уопсайынан билигин уопсайа биэһинчэ студент киин балыыһаны кытта тус сыаллаах дуогабар түһэрсэн үөрэнэ сылдьар. Быйыл эбии сүүрбэ эмчит буолар баҕалаах ыччат медицина институтугар, киин үрдүк үөрэх кыһаларыгар, ординатураҕа уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар киирдилэр. Кэлэрбэр медсестраларым сразу көмөспүттэрэ. Быраастарым Николай Евгеньевич, Ольга Михайловна, заведующийбыт Александр Николаевич сразу оннук үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, барытын быһааран биэрбиттэрэ оннук гынаҕын диэн. Бастакы күн дьэ күнтэн дежурствоҕа тахсан диэбит курдук. Ыарахан түгэннэрбэр көмөлөһөн, түүн звоннаан, ыйыталаһан, хата үчүгэй баайда көмөлөһө сылдьаллар миэхэ. Министерствоҕа целевойдар списоктара бааллара. Онно Татта балыһата баар. Коллектив үчүгэй, үчүгэйдик көрүстүлэр. Биир дойдулаах кыыһым кыыспын кытта манна эмиэ кардиологынан кэлбитэ, целевойунан. Иккиэн дьиэ снимайдаан олоробут. Сону салгыыбын Чурапчы улууһун саҥа олох хаһыата бу ыйга төрүттэммитэ 90 сылын туолла. Историяттан быһа тардан кэпсээтэххэ, 1931 сыллаахха аҕыс киһилээх коллектив «Социализм суола» диэн бастакы нүөмэри бэчээттээн таһаарбыта. Хаһыат бастакы эрэдээктэринэн ССКП чилиэнэ Петр Гоголев анаммыта. Онтон күн бүгүҥҥэ диэри саҥа олох хаһыат улуус сонунун туруу үлэһит дьону сырдатар сыаллаах үлэлии-хамсыы олорор. Суруналыыстар матырыйаалы тута хомуйан, таҥан бэчээттээн дьоҥҥо-сэргэҕэ сонуну көтүппэккэ тиэрдэллэр. Билигин Людмила Владимировна Горохова салайааччылаах 10 үлэһит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Нэдиэлэҕэ биирдэ бээтинсэҕэ аҕыс балаһанан хаһыат тахсар. Ону таһынан интернет ситимигэр күннэтэ улуус сонуннарын таһаарабыт. Бу 90 сыллаах үбүлүөйбүтүн көрсө фотоальбом оҥорор былааннаахпыт, ону таһынан газ ситимигэр холбонорбутун күүтэбит. Биһиги сонуннарбытын бэнидиэнньик аайы планеркаҕа хайыыбыт, былаанныыбыт. Ол эбэтэр бэнидиэнньиккэ улуус дьаһалтата нэдиэлэтээҕи былааны таһаарар, ону биһиэхэ ыытар. Биһиги ону тэрээһиннэри, дьаһаллары туох буоларын көрөн, аттаран былааннаан оннук гынабыт. Сүүрүүнэн дьарыктаныыны көҕүлүүр мобильнай сыһыарыыны тобулан таһаарбыт Петр Лукачевскай уонна Егор Мандаров Сколково Москватааҕы салайыы оскуолатын резиденинэн буоллулар. Кинилэр билигин тоһуттар тымныыга тоҥмот матырыйаалы оҥорбуттар. Саҥа технологияны массыынаҕа эбэтэр промышленнай тэриллэргэ туһаныахха сөбүн этэллэр. Саҥа бырайыагы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инновационнай киинин кытта кыттыһан тобулбуттар. Билигин эдэр дьон санааларын олоххо киллэрэллэригэр үп-харчы көрдүүллэр. Сколково резиденэ буолбуппут бөдөҥ компаниялар интэриэстэрин тардарга, үбүлээһини буларга төһүү буолуо диэн уолаттар санааларын үллэстэллэр. Сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын. Биир идэлээхтэрбитигэр улахан махтал. Оны то билигин биир хоһоон ааҕаммын эмиэ көҕүрэтиим, Элгээйиттэн Сардаана ыыппыт. Саҥа күн, саҥа күн, саҥаны сэһэргиир, саҥаны саҕар, саҥа күн, саҥа күн, саҥаны кэпсии тур диэн биһиги көрөөччүбүт ыытар, махтанабыт хоһоонноргут иһин отоһотору кэминэн эмиэ барытын биир-биир ааҕыахпыт. Сүрэх баҕатын сүһүөх уйар, төрдүнчү сыл тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбит алгысчыт, олоҥхоһут, спортсмен Гаврил Спиридоновы өссө үгүс көрөөччү киинэлэргэ оруолларынан билэр. Биир киһи холугар бу сыанан аҕаабат. Бүгүн алтынньы 19 күнүгэр киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриини сэҥээриҥ. Мин аҕам буоллаҕына тутуу тутуу аэропорт тутуура диэбитэ трудовой фроҥҥа. Ханна этэй? Төрдүөн икки сыллаахтан да төрдүөн үс сыллаахтан да төрдүөн алталаах үс сыл түөрт сыл диэбит. Ньалкаан диэн дуу ким диэн да бу Америкаттан били полигоннуур Хамыле полигоннуур аэропорттарын олору тутууга онно сылдьыбыт. Анды Кузьминаны кытта бу онно киинэ оллуутум диэммин дьоммор-сэргэбэр инньэ диэн киһиргиибин. Эн сүрүнэ чоона Аркадий Новиков кытта үлэлэспит буоллаҕын дии. Хайдах этэ ирдэбилигин? Оо, Аркадий Новиков курдук туох үтүө киһи үчүгэй табаарыс, үчүгэй доҕор уонна эппит тылын толорор. Онон кинилиин кытта бииргэ сылдьан, бииргэ алтыһан быспытан олус үөрэбин биллиилээх киһи буолар. Киһи үөрэр киһитэ. Бэйэтэ дьээбэлээх бэтиэхэлээх киһиттэн. Бэйэ кимҥиний? Аан эркин. Дьэһитигирдик онон хайаан даҕаны бүгүн Дьол тааһа сериал кэнниттэн Сэһэн сирэ биэриини көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Отто бүгүн өссө кимнээх ыалдьыттары ыалдьыттыыллары диэн сэҥээрэн олорор эбит буоллаххытына, сотору кэминэн дьэ хайдах киһи хөпкө массажтаныахтааҕый, массаж туһатын биһиги Сотору кэминэн билиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттаахпыт маныаха уонна Дьол тааһа бу сериал саундтрегын кэлэн ырыаһыт кэлэн толоруоҕа уонна бу ырыа автора бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Сеп, уонна то бу биир WhatsApp ааҕан кэбиһиэххэ орто халыма бээх бөһүөлэгиттэн ыыппыттар эбит. Эрдэһит элэккэй дьоннордоох, эриэккэс сибиэһэй сонуннаах саха эрэ кэрэхсиир саҥа күн биэриини диэн эҕэрдэ хоһоон суруйан ыыппыттар. Аха, ити курдук олох ыраахтан Орто Халыма Эбээх бөһүөлэгиттэн. Күллэрэ тарды талаах үүнэрэ. Розалия Моржотова салайааччылаах Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин Алаһа билэр түмсүүлэрэ нэһилиэк улуус бары тэрээһинигэр өрүү көхтөөхтүк кытталлар. Түмсүү быйыл тэриллибитэ 15 сылын бэлиэтээбитэ. Иистэнньэҥ эбээлэр үгүс үлэлэрин Былатыан Ойуунскай аатынан Государственность музейыгар көрүөххэ сөп. Бу күннэргэ алаһалар Сааппыйа алааска турар Мойор Кулаковскай саҥардыллыбыт балаҕаныгар сөрү, ылбох тигэн бэлэхтээтилэр. Дьэ ити курдук бэт интириэһинэй сюжеттар биһиги каналбытыгар тахсаллар. Өссө биир хоһоону ааҕыым, саҥа күнү уруйдуу көрсөбүн, саҥа күҥҥэ дууһалыын үөрэбин, саҥа күннүүн мичээрдиибин, саҥа күммүт сылаас буоллун диэн көрөөччүлэрбит дьэ бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн тахсар хоһооннорун саҥа күҥҥэ анаан ыыталлар. Себутта билигин биһиги салгыы барар эйп буоллахпытына юные якутяне киин иитиллээччилэрэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа ыытыллыбыт 16 бүтүн Россиятааҕы Мин сокуону айарга көҕүлээһиннэрим форумҥа түөрт бастакы степеннээх дипломнарынан уонна үөрэхтээһин, наука, доруобуйа харыстабыла, культура салаатыгар кыайыылаах знагынан бэлиэтэннэ. Федеральнай таһымнаах сокуоннары бэлэмнээһин уустук эйгэтигэр Саха сирин оҕолоро туох этиилэри киллэрбиттэрин туһунан Туяра Константинова билистэ. Саҥа сокуоннары айарга, эргэрбит сокуоннары уларытарга көҕүлүүр сыаллаах бүтүн Арассыыйатааҕы ыччаттар форумнара быйыл 16 төгүрүн ыытыллар. Манна тоҕус салаанан арахсан отуттарыгар дылы саастаах юридическай факультеттар студеннара, аспираннара бэйэлэрин этиилэрин эксперттэр иннилэригэр көмүскээтилэр. Саха сириттэн «Юные якутяне» киин иитиллээччилэрэ Москваҕа түмүктэри таһаарар туурга ыҥырыллан үрдүк таһымнаах бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Чем раньше молодежь осознает свою возможность повлиять на улучшение законодательства Российской Федерации, тем лучше. В основном э, победителем конкурса становятся студенты юридических вузов. Но отрадно то, что ваши специалисты подготовили из числа школьников достаточно хорошую смену. Быйылгы форум бастыҥнарын ортолоругар Дьокуускайдааҕы классическай гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэ Кирилл Горохов баһаардар утары охсуһар сокуоннарга киллэрбит уларытыылара, Уус Дьааҥыттан удьуор табаһыт Гаврил Суздалов дьиэ табатын иитиитигэр аналлаах сокуону ылынар туһунан көҕүлээһиннэрэ киирдилэр. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар, хотугу норуоттар табаннан заниматься буолалларыгар кинилэр интерестерин, праваларын көмүскүүргэ бу федеральный уровеньҥа единый закону киллэрдэхпитинэ бу барыта таба ахсаан дэлбиэтэ уонна былыр-былыргыта бэриллибит культурабыт танна сохраняется буолуота бу федеральный закону киллэрдэхпитинэ. Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Амелия Колосова икки сылы быһа бэлэмнээбит бырайыагын эбээтин сырдык кэриэһигэр анаабыт. Кини этиилэрэ аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар культураларын уонна тылларын харыстыырга туһаайыллар. Төрүт тылым эвенский язык уонна саха тыла. Ол тыллар биһиэхэ билигин сүтээри дьаллар, ол иһин мин кинилэр ол биһиги норуоппут мин аймахтарым үлэлэрин сүппэтиннэн гына дальше хайыахмаарым үөрэтиэхпин. В депутатский резерв Государственной Думы вошла восьмиклассница Колосова Амелия. Мы искренне ее поздравляем, родителей, научного руководителя Валентину Дамдиновну, которая сделала все возможное и невозможное, чтобы наша поездка состоялась. Күрэххэ 49 регионтан кыттыбыт 200 чика сокуон барылларын төһө таһымнаахтарын, кыһалҕалары быһаарар кыахтаахтарын талан түмүктэри таһаардылар. Маныаха Саха сирин оҕолорун чинчийиилэрин бары өттүттэн тыын суолталаахтарынан, сокуон быһыытынан оҥоһуллан олоххо киирэр кэскиллээхтэринэн сыаналаан анал дипломнарынан бэлиэтээтилэр. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги дьиэҕит иһигэр иһит хууйа турар буоллаххытына, эбэтэр аскытын бэлэмнии сылдьар буоллаххытына, күөх экракыт иннитигэр сүүрэн кэлиҥ. Тоҕо диэтэххэ билигин олус интэриэһинэй тема массаж темата. Куруук биһиги этэбит холобур илиибитинэн ханан эрэ гыннахпытына массажта точкалары массажтаннахпытына төбөбүт ыарыыта ааһар диэн куруутун кэпсиибит дии. Онуоха манна дьэ биһи манна билэр тустаах специалиһи ыҥырдыбыт. Массажист, массаж көмөтүнэн доруобуйаҕын бөҕөргөт диэн тураммыт Светлана Борисова бүгүн биһиги хассыардааҥҥа ыалдьыппыт. Үтүө хассыарданан. Үтүө хассыарданан. Светлана, билигин дьаҥ наһаа турда. Ону иммунитеты массаж массажы туһанан тупсарыахха сөп дуо? Биллэн турар киһи этигэр хиинигэр хүрдээх элбэх 800 кэриҥэ точка бар. Ол точкаларынан охто биһи кукла дьэ кэллим. Бу манна көрдөхпүтүнэ холобура үрдээх элбэх точка бар. Ирэйгэ даҕаны түөскэ, ну эт хииҥҥэ бартыгар холобура да. Иммунитет бөҕөргөөһүнүгэр биһиги алаан, ну анал точкалары ылан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ бу түөс передний серединный меридиан диэн буолар. Бу түөс оруобуна уҥуоҕун ортотунан баттаатахпытына биһиги иммунитеппытын бөҕөргөтөбүт. То есть хахалы эттэхоттон биһиги эппитин хааммытын чэбдигирдэр точка буолар. Ол эбэтэр буоллаҕына киһи бу точканы баттыыр эбит буоллаҕына күн ахсын баттана сылдьыан сөп. Илиигэ ылан көрөр эбит буоллахха биһиги бу холобура эрбэхпит уонна ыйар тарбахпыт ыккардынан манан бу точка бар. Хэгу диэн ааттаах точка буолар. Бу маны буоллаҕына күн устата холобура ахсаана хааччаҕа суох. Холобура ханнык баара түгэҥҥэ ыллыбыттаҕына олорон эрээри бэйэбит аргаайдык баттыылыһыт дьиэхпитин сөп. То есть буоллаҕына биһиги ну эппитигэр хааммытыгар эмиэ сигнал биэрэммит үчүгэйдик тупсарарыгар үлэни ыытабыт диэн этиллэр. Биһи ассыарда ахсын үлэлиир дьон буолар буоллахпыт. Ону били киһи ассыарда хас биирдии киһи эрдэ уһуктаҕына били Дар маны төбөтө ыаддьыан хөп, эбэтэр били тута настроениелаах баатык киһи барта туран кэлбэт буоллаа дии. Оннук ассыадаттан киһи төбөтө ыаддьыбатын курдук, эниэлээх турар курдук тугу кыныан нааданы. Били былыттаах буола төбөбүт ыарыйда, туох эрэ Меркурий кэлбитин дьэн кэнники элбэхтэ истэбитэ. Оннук хуох гынар курдук холобур төбө ыарыытыттан ханнык точканы баттыыбыт эбэтэр туохпутун массажтанабыты илбийэбитий. Отон хассыр да эрдэ туран баран буоллаҕына то лимфа үлэтэ да былчархайдар үлэлэрин биһиги норматыгар аҕалыахтаахпыт, ол эбэтэр буоллар хахсыллыахтаахпыт. Ырыа холбоон баран эбэтэр бу ороҥҥо сытан эрээри илиибит атахпытын өрө көтөхтүбүт, уонна үчүгэйдик хахсыллан биэриэхтээхпит. Сөп. Онтон точкалары ылан көрөр эбит буоллахха, холобура төбөтө ыалдьыбыт киһи эмэ хуох, ол эрээри буоллаҕына кини точканы баттаан ыарыытын аһардыан баҕарар. Онно көрөр эбит буоллахпытына, хирэбитигэр бу харах ыккардыгар бу манан икки точка бар. Бу манан. Ага, вот. Ити ровно бу буллубут. Бу точканы харахпытын химтибит уонна баттыыбыт. Үс ахсааҥҥа 1 2 3 1 2 3 диэн холобура үстэ төхтөрүйэн тураммыт баттыылыхпытын сөп. Ону таһынан буоллаҕына киһи бэйэтэ да билбэтинэн төбөтө ыарыйдаҕына хайыырый манна туттарда. Ол эбэтэр буоллаҕына бу эмиэ хөптөөх точка буолар. Төбө ыарыытын устарга бу өттүнэн харахпытын химэн олорон эрээриммит түөттэ иннигэр аҕаллыбыт, түөттэ кэннигэр аҕаллыбыт. Уонна оттон хаамай киһитигэр хиинигэр күүрүүгэ киирэр холобура точкалар диэн сүнньү буолар. Стресс холобура да киһи ыгылыйдаҕына, ыксаатаҕына, холобура бүтүннүүтэ хүннүгэ биллэр. Ол иһин буоллаҕына бу хүннүгэ икки точка бар. Бу ровно лаппаахы үрдүнэн ити икки точканы баттаатахпытына биһиги ыгылыйыттан босхолонобут диэн этиллэр. Ону таһынан биһиги хомурҕаммыт аннынан бу икки точка бар. Бу икки точканы эмиэ үс ахсааҥҥа тутаммыт аргайдык ыыталаатахпытына эмиэ ыгылыйааһынтан босхолонобут диэн этиллэр. Ол эбэтэр буоллаҕына киһиттэн бэйэтигэр этигэр хиинигэр бэйэтэ хаһаайын Ол иһин буоллаҕына бу точкалары анал үөрэхтээх эрэ киһи буолбакка, холобура билигин интернет хитимиттэн да буоллун да, ааҕан көрөн билэн, биһиги бу наадалаах точкалары баттаатахпытына чэбдигириигэ кэлэбит диэн этиллэр. Ото бу тэтиҥ мастары көрдүм. Бу массажка туохха туһалаахтарый? Ото бу анал тэтиҥ маһа киһитигэр хиинигэр дьайыыта улахан диэн аахпытым. Тоҕо чуолаан уонна тэтиҥ хатыҥ им буолбатаҕа? Тэтиҥ маһа буоллаҕына негативы устар диэн этиллэр сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына туора куһаҕан баар буоллаҕына, иҥпит буоллаҕына ону ыраастанарга диэн сөп. Холобура буоллаҕына оттон киһи көхсүгэ охсунуон сөп. Эбэтэр буоллаҕына бу доргутан эмиэ хассыап да өттүгэр доргутааһын ньымаларын туттуохха сөп. Эбэтэр буоллаҕына бу ытыс үлэтин Манна ытыска би эмиэ билэр курдук хайыр бойи. Аха, сүрдээх элбэх точка бар. Ол иһин буоллаҕына ытык ытыйар курдук. Ол эбэтэр болан тэтиҥ маһ эмиэ манныккынан биһиги уһугуннарыахпытын сөп туох бар точкаларбытын. Аны туран эппитиҥ ити кэпсэтэрбитигэр ити тэтиҥ маһын холобур мин дьону массажтаан бараммын эмиэ бэйэбин ыраастанабын диэбитиҥ дии. Ыраастаны хуолтатыгар туттар буоллаххоттон бу тарбахнан үлэлиибит биһи массажистар да илбииһиттэр. Ол иһин буолан бу манныккынан тоҥсуйаммыт биһиги ыраастаны ньыматын эмиэ туттабыт бэйэбитигэр, тус бэйэбитигэр. Уонна бу уруһуйдары көрдөрүөххэ эрэ хаамай наадалаах. Ото киһи тилэҕэ Кытай философията усина тэринэн киһи тилэҕэ силиһэ буолар. Ол иһин буоллаҕына киһи тилэҕэ доруобай буоллаҕына туох даҕаны ну мозоль да чэрэ хуох буоллаҕына хайыта барыыта хуох буоллаҕына биһиги доруобай тилэхтээх буоллахпытына эсин атын эппит сиимит эмиэ доруобай буолар диэн көрөбүт сөп манна ылан көрөр эбит буоллаххына киһи атаҕын тилэҕин көрдөхпүтүнэ турар киһи курдук көрүөхтээхпит бу төбөтө. Онно төбөбүтүгэр туох баары холобура көрөрбүт, истэрбит, сыттыырбыт, амтаһыйарбыт бүтүннүүтэ баар. Аллараа түһэн истэхпитинэ түөс, онтон аллараа түстэхпитинэ ис үлэтэ, уонна аллараа бардахпытына ну органы малого таза. Э, барта тилэхпитигэр Бүтүннүүтэ барта тилэхпитигэр сылдьар. Тоҕо киһи атаҕа тоҥноҕуна хабаҕа ыалдьарый. Холобура да ньиэрбэтин тоҥордоҕуна биллэн турар да сүрдээх элбэх ньиэрбэ бар манна. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит эмиэ олордубут эрээри тутатына хоннохот телевизор көрө сылдьан холобура да айаннаан иһэн буоллун да тилэхпитин баттыалаатахпытына биһиги оннооҕор сылайбыппытын аһардыахпытын сөп диэн этиллэр. Дьэ ити курдук наһаа туһалаах сүбэлэри биһиги эйиэхэ хаһысыардаттан биэрдибит. Биһиги ото Светланалыын өссө даҕаны күнүү быһа кэпсэтэ олоруох курдукпут наһаа үчүгэй туһалаах сүбэ эйигиттэн хадара биһиэхэ сылаас эйгэ сылаас тыын кэлбиккэ дылы буолла. Махтанабыт уонна бука бары массаж көмөтүнэн чахчы чөл доруобай сылдьыаххайыҥ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет кинигэтин кыһата бу ыйга Владивосток куоракка буолбут «Университетская книга» күөн күрэскэ уонна «Печатный двор» диэн быыстапкаҕа үгүс ситиһиилэннэ. Даҕатан эттэххэ, университет кинигэтин кыһата сыллата үөрэх босуобуйаларын, монографиялары, хандьыдаатскай, докторскай диссертациялары оҥорон таһаарар. Сахабыт сиригэр үрдүк үөрэх сайдыытыгар улахан суолтаны ылар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонча сыллааҕыта бэйэтин кинигэтин кыһатын субу курдук аныгылыы оборудованиеннан хааччыйбыта. Бу оборудование көмөтүнэн сыллата 200 биоҕонтон тахса араас наименование кинигэ оҥоһуллан тахсар. Холобура, бу балаҕан ыйыгар оҥоһуллан тахсыбыт күн сирин көрбүт кинигэни көрөбүт. Бу саха спордугар анаммыт кинигэ буолар. Устудьуоннарга уонна уһуйааччыларга анаан араас босуобуйалары, үөрэх бырагырааммаларын, учуобунньуктары оҥорон таһаарар кыһа бэчээт үлэтин икки көрүҥүнэн ыытар: цифровой уонна офсетнай. Ол иннигэр матырыйаалы бэлэмниир үлэ эмиэ бу дьиэ иһигэр ыытыллар. 1969 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ диэри бэрт таһаарыылаахтык үлэлии турар издательство үөрэх эрэ босуобуйаларынан муҥурдаммакка, балааночнай бородууксуйаттан саҕалаан кинигэ араас көрүҥнэрин сыллата өлгөмнүк оҥорон таһаарар. Кинигэ кыһатын кэлэктиибэ бу ый алтыс-тохсус күннэригэр Владивосток куоракка бүтүн Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук үрдүнэн ыытыллар «Университетская книга» диэн куонкуруска үс номинацияҕа биэс кыайыыны уонна «Печатный двор» диэн быыстапкаҕа үс дьупулуому итиэннэ биир боруонса мэтээли Саха сиригэр аҕалла. Бу быыстапка Уһук Илиҥҥи региоҥҥа саамай биллэр-көстөр улахан быыстапканан буолар. Манна кинигэ таһаарааччылар, автордар, суруйааччылар, ааҕааччылар, библиотека үлэһиттэрэ мустан санаа үллэстэр, уопут атастаһар, инникигэ былаан оҥостор миэстэлэринэн буолар. Быйылгы быыстапкаҕа уонтан тахса кинигэ эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэ кытынна. Павел Леонович Казарян административное устройство гражданское, военное, горное и церковное управление Ленского Якутского края кинигэтэ университетская книга конкурс лучшее справочное издание номинация кыайыылааҕа буолан дипломунан наҕараадаланна. Бу кинигэ специалист-историктарга, үрдүк үөрэх студеннарыгар, аспираннарга уонна Саха сирин историятын интэриэһиргиир дьоҥҥо ананан таҕыста. Маны таһынан «Лучшее историко-биографическое краеведческое издание» номинацияҕа грамотаннан уонна дипломунан икки үлэ бэлиэтэннэ. Биллиилээх этномузыковед Эдуард Алексеев туһунан «Гетерофония творчества Эдуарда Алексеева» диэн Анна Ларионова уонна Александра Халтанова хомуурунньуктара уонна «Архаика. Украшение якутов XIV-XVIII веков» диэн Капитолина Яковлева, Александра Прокопьева монографиялара. Лучшее издание по гуманитарным наукам номинацияҕа «Особенности функционирования эргативных и альтернативных конструкций в чукотском языке» монография дипломунан бэлиэтэннэ. Ааптар Женевьев Перро. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт «Ради будущего» диэн СГУ, ХИФУ тыыл бэтэрээннэрин, сэрии оҕолорун ахтыы кинигэлэрэ Печатный двор выставка жюритин үрдүк сыанабылын ылла уонна боруонса мэтээлинэн наҕараадаланна. Бу хомуурунньугу СГУ, ХИФУ бэтэрээннэрин сэбиэтэ хомуйан оҥорбута. Ону тэҥэ «Лучшая научная книга» номинацияҕа эмиэ Павел Казарян справочнига уонна «Новая экономика. Региональные аспекты и перспективы» диэн Попов Анатолий Афанасьевич салайааччылаах улахан авторскай коллектив монографията дипломунан бэлиэтэннилэр. Түгэнинэн туһанан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһата кинигэлэр ааптардарын, университет профессорскай преподавательскай састаабын үрдүк ситиһиилэринэн эҕэрдэлиир, айымньылаах үлэни, этэҥҥэ буолууну баҕарар. Салгыы ааҕар кинигэм рубрикаҕа урбаанньыт Айсена Сыроватская сөбүлүүр кинигэтин туһунан санаатын үллэстэр. Үтүө хасарданан, бүгүн мен саморазвитие туһунан кинигэлэр туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастакы автор Катерина Ленгольд диэн бэйэтэ хардара наһаа сырдык санаалаах Инстаграмҥа баҕар билэн көрөргүт буолу. Эдэр баҕай кыыс эрээри уже олоҕугар элбэҕи ситиспит. Аэрокосмическай компанияны США-ҕа атылаабыта, онтон манна кэлэн дьоннору хайдах бу олоххо сөпкө бэйэҕин булунаргын туһунан үөрэтэр. Ону бу просто космос диэн кинигэлээх кинтэн саҕалыырга сүбэлиибин. Оннук простой бу олоххо бэйэҕин хайдах булаҕын, хайдах дьаһанаҕын, холобур бириэмэн хоох курдук буоллаҕына, хантан бириэмэ булунан, энергия булунан олоххун мынык үрдүк таһымҥа таһаарыаххын сөп туһунан просто космос диэн кинигэ. Онтон иккис чааһа диэххэ сөп Agile Life диэн. Agile Life диэн ол аата маннык хадара чэпчэкитик олоруохха диэн диэххэ сөп переводтаатаххына. Ол аата көрөөччүгүт буолуо дии сорох дьоннор маннык хадар түргэн баайтык бартын сып-сап оҥороллор, ыксаабакка эрээри хадар бартын ситиһэ дьаллар. Ол туһунан хадах маннык ыксаабакка эрээри дьоллоох олоҕунан олорор туһунан. Бу кинигэлэри туох курдук аахха инструкция курдук арыйаҕын онон сразу тугу гыныахтаах эбиппин холобур маннык ынырык простой сүбэлэр бааллар ол эрээри манны бартын тутуннаххына сразу олоҕун качествота кыдьыкты уларыйар мин бу кинигэлэртэн саҕалаан бэйэм олохпун эмиэ уларыттым аҕай диэххэ сөп Онтон бу «Счастливый год» диэн книга эмиэ маннык книга практика, ол аата письменная практика, манна книга буолбакка иһигэр сразу сурук суруйаҕын. Хайдах бу бу күммүн олорор эбиппиний, бу олохпор тугунан интириэһиргиир эбиппиний, бэйэм бэйэм туһунан тугу саныыбыный, хайдах эмоциянан холобур билигин чувствуйдубун диэн туһунан бу кинигэҕэ барытын суруйан истэххинэ бэйэҕин кытта билсиһэргэр чугас буолар эбиккин. Вот счастливый год диэн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, аламай күн сыламына. Оптуорунньук сарсыарда төйүммүтүнэн бука барыгытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Номнуо 9 чаас буолла. Билигин дьэ үөрэхтээх, үлэлээх дьон номнуо үлэлэригэр, үөрэхтэригэр тиийбит буолуохтаахтар. Оттон дьиэлэригэр оҕо көрө олорооччулар, сынньанааччылар билигин биһигини хаҥа күн өссө көрө олорор буолуохтааххыт. Наһаа туһалаах билигин бу иккис чааспытыгар эмиэ сюжеттар тахсыахтара уонна хас киэһэ ахсын сериал көрөҕүн дуо? Көрбөппүн чэһин эттэххэ. Көрбөккүн. Оттон мин дьэ киэһэ ахсын 9 чааска көрөбүн дьол тааһын. Маныаха буоллаҕына бу дьол тааһа сериал саундтрегын, ол эбэтэр ырыатын биһиги ким толорорун билиэхпит уонна авторы бу ырыа авторын билиэхпит. Сэ буна көрүҥ эрэ да наһаа үчүгэй бу кыһыннары дьон угуннуллар эбит. Көрүҥ бу Наһаа үөрбүттэр, көппүттэр уонна дьэ бу дьон кыһыннары уһугуннуулларын ыыппыттар. Үлүйэн иһин хаалбат эбит. Олох хаар анныттан хостоон араскатылаллар быһылаах бу Эдьигээн уһугунньуттара билигин да сугуннуу сылдьаллар диэн ыыталлар. Бүгүн эйгэ биэриигэ дистанционнай үөрэх туһунан кыттыһаарыҥ. Сөп, салгыы биһиги баран иһэбит, билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит халлаан туругар болҕойуохпут. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14-9, күнүс 5-3 кыраадыс тымныы бэлиэтэнэр, илин эҥэр 13-10, күнүс 10-3 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда 5-4 кыраадыс тымныы, күнүс 0 кыраадыс. Бүлүү бөлөх улуустарга 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 1-3 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 11-9, күнүһүн 4-8 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 2, күнүһүн 3 кыраадыс сылаас бэлиэтэнэр, Халыма-Индигиир улуустарга 24-12, күнүс 15-10 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 32-16, күнүс 21-9 кыраадыс тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 11 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар кыра хаар түһүөҕэ күүтүллэр, соҕурууттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 4-6 кыраадыс тымныы бэлиэтэнэр. Ити курдук күн-дьыл туругун иһиттибит. Билигин били хаамай олох кыһын хана хаҕаланар кэмэ. Кылаас сарсыардааҥы кыһыҥҥы чуумпу сарсыарданан өссө биирдэ көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Уонна то билигин биһиги салгыы сонуннарбытын истиэххэйиҥ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Жатайтан саҕалаан Тулагы Киллэм нэһилиэгэр диэри сыыйыллар Намныыр айан суолун саҥардыы үлэтэ былаантан урутаан иһэр. Бу туһунан суол-иис салалтатын үлэһиттэрэ биһиги телеканалбытыгар иһитиннэрдилэр итиэннэ устар бөлөххө көрдөрдүлэр. Нам айан суолугар уопсайа 7 километртэн тахса усталаах асфальт тэлгэппиттэр. Суол туората сүрүннээн 17 метрэҕэ тэҥнэһэр түөрт балаһалаах. Урукку суол ааспыт үйэ 70 сылларыгар тутуллубута итиэннэ бу кэмҥэ диэри көннөрү өрөмүөннэнэн кэллэ. Ону бүтүннүү көтүрэн, үлэ бэрт тэтимнээхтик ыытыллан, тутуу хаамыта былаантан быдан урутаан иһэр. Подрядчик үлэттэн 2021 сылга хаҕылаабыта, контрагынан 2025 сылга бүтүөхтээх. Гынан баран бу суол тотор тэрилтэбит ЗАО «Дороги Саха» мощноһа улаханынан сибээстээн эһиил уже 2022 сылга бүтэрэргэ бэлэммит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Объекпыт икки этаптаах, онтон бастакы этабын асфальтированиета бүтэн турар, онно бу сыл бүтэһигэр диэри уот холбонуохтаах, онно барьерка оҥоһуллуохтаах. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһугар Үөдүгэй нэһилиэгин Куду учаастагар 25 километрдээх суол үс сыллаах тутуута түмүктэнэн үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саҥа суолу Инблавер диэн тэрилтэ тутта, итинни кытта тэҥинэн сыбаалка ытар сир уну ходуһалар суоллара оҥоһуллан хааллылар. Куду учаастагын олохтоохторо күүтүүлээх суоллара дьэ оҥоһуллан үлэһиттэргэ махтаннылар, үөрүүлэрин биллэрдилэр. Наһаа ыарахан учаастакпыт диэн ити ытыкпыт диэн учаастагы урукку хуолун дебби уулан тимирэн хаалбыт дебби дьанаабыт этэ. Ону олохтоохтор объезд оҥостон ойуурунан сылдьыбыттара. Ол объезд оҥорбуттарын онно эбии буор кутан үрдэтэммит оҥорон биэрдибит. Эбии турба бараан хайаан. Өр күүтэммит, маннык үчүгэй суоламмыппытынан наһаа үөрдүбүт уонна бу суолга үлэлээбит бары дьоҥҥо махталбыт улахан. Дьокуускайга үрдүкү кылаас оҕолоро автобустарга айанныыр каарталарын үлэлэттилэр. Биллэрин курдук, бу нэдиэлэттэн тохсус уон биирис кылаастарга күнүскү үөрэх сөргүтүлүннэ. Маны тэҥэ кыра дохуоттаах дьиэ кэргэн оҕолоругар бэриллэр транспорт каартатын эмиэ үлэлэттилэр. Санаттахха, ыраахтан олорон үөрэх саҕаланыаҕыттан тустаах каарта дьайыытын тохтото сылдьыбыттара. Усуйаан улуун Уус Куйга бөһүөлэгэр Якут Оптуорка атыы-эргиэн логистическай уочараттаах киинэ арылынна. Эбийиэк үлэҕэ киирбитинэн Дьааҥы улуустарын барытын аһынан-үөлүнэн толору хааччыйыы кыаллыаҕа. Бу киинтэн продукцияны 14 нэһилиэккэ тиэрдиэхтэрэ. Онон билигин Усуйаана улууһун олохтоохторо оҕуруот аһын, фруктаны уонна да атын аһылыгы Дьокуускайга олохтоммут сыананан атыылаһар кыахтаннылар. Эһиил өссө түөрт итинник киини, ол иһигэр Дьааҥы улууһун Баатаҕайыгар арыйары былаанныыллар. Сүүрүүнэн дьарыктаныыны көҕүлүүр мобильнай сыһыарыыны тобулан таһаарбыт Петр Лукачевскай уонна Егор Мандаров Сколково Москватааҕы салайыы оскуолатын резиденинэн буоллулар. Кинилэр билигин тоһуттар тымныыга тоҥмот матырыйаалы оҥорбуттар. Саҥа технологияны массыынаҕа эбэтэр промышленнай тэриллэргэ туһаныахха сөбүн этэллэр. Саҥа бырайыагы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты инновационнай киинин кытта кыттыһан тобулбуттар. Билигин эдэр дьон санааларын олоххо киллэрэллэригэр үп-харчы көрдүүллэр. Сколково резиденэ буолбуппут бөдөҥ компаниялар интэриэстэрин тардарга, үбүлээһини буларга төһүү буолуо диэн уолаттар санааларын үллэстэллэр. Алтынньы алтыс уонна уон бэһис күннэригэр Узбекистан кырдьаҕас Хива куоратыгар түүр тыллаах поэттар улахан түһүлгэлэрэ буолан ааста. Көрсүһүү түүр поэзиятын төрүттээбит Юнус Эмре бу орто дойдуттан арахсыбыта 700 сылыгар ананна. Манна Турцияттан, Узбекистантан, Азербайджантан, Казахстантан сырыттылар. Онтон Саха сириттэн хомоҕой хоһоонньут Мария Алексеева ыҥырыллан кытынна. Көрсүһүүгэ түүр тыллаах норуоттар поэзияларын сайыннарыы тылбаас туһунан ырыттылар. Узбекистаҥҥа литератураны дириҥэтэн үөрэтэр оскуолаларга ыалдьыттаатылар, доҕордоһуу дыбарыаһыгар ааҕааччылары кытта көрүстүлэр. Итиэннэ Хорезм уобалаһын дьаһалтатыгар баар төрөөбүт тыл кэмитиэтин үлэтин билистилэр. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал уонна биһи ватсаппытыгар хоһооннор өссө да кэлэ тураллар. Ыраах Усуйаана улууһуттан Анастасия наһаа үчүгэй хоһоон ыыппыт. Саҥа күн сандааран, саҕахпыт сырдаан, салаллан кэлэн, саймаарта дууһабын саҥа күнү көрсөн, сэрээккэлээн хамсанан, сэргэхсийэн чэй иһэн, сибиэһэй салгынынан сайа тыынан эрчимирэн, саҥа күнү көрсөбүн диэн уруйан ыыппыт. Инник. Себото күндү көрөөччүлэрбит биһиги каналбытыгар саҥаттан саҥа биэриилэри көрө олоруоххутун сөп. Сотору кэминэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн саха сатаабата суох биэриигэ Айта Константинова иилээн саҕалаан ыытыа. Оттон күндү көрөөччү эн пуфик диэн тугун билэҕин? Пуфик диэн тугун билэҕин? Хо, тоқ. Билбэккин да? Пуфик диэн буоллаҕына маннык олоппоско майгынныыр маннык кубик курдук хымнаҕас. Ону биһи дьоммут эмиэ оҥороллор эбит сахалар. Ону буоллаҕына киһи барыта кыһалыннаҕына баҕа санаалаах буоллаҕына оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Онон бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ пуфигы хайдах оҥорорго бука бары үөрэниэхпит. Айда Константиновалыын 10 час 15 мүнүүтэҕэ бииргэ буолаарыҥ. Уонна сулустарбыт хайдах бүгүн турбуттарын салгыы бүгүҥҥү күннээҕи гороскобу көрүөҕүҥ. Хой бэлиэлээхтэр ситиһииҥ барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах өскөтүн олус кыһалыннаххына үгүс сыраҕын уурдаххына үлэҥ айымньылаах буолуоҕа. Атын дьону көҕүлүүргэ сылдьыаҥ, чугас дьоҥҥун кытта аһаҕас буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, киэһэтин сылайбыт курдук буолуоҥ эрээри, ол сылаан эйиэхэ үөрүүнү уонна дуоһуйууну эрэ аҕалыа. Быһаарыныы ылынаргар ис санааҕынан сирдэт, харчыгын мээнэ барыыртан туттун. Игирэлэр бу күн дьону кытта түргэнник уопсай тылы булаҕын, саҥа сибээстэри олохтуугун, ол эрэн мэлдьи дьону кэтии-маныы сылдьыма, бэйэҥ туга эмит ситиһэриҥ ордук буолуоҕа. Тус олоҕун сүүрүүгэ хайдах бэйэҕин салайаҕын да оннук устуо. Араак бэлиэлээхтэр үгүс түбүк эн санныгар сүктэриллиэ, ол эрэн санааҕын түһэримэ, эйиэхэ көмө, сүбэ-ама буолар дьон көстүөҕэ. Кыһалҕаҕын үллэстэргин куттаныма, тус олоххор тосту уларыйыы күүтэр. Дьылҕа хааҥҥа эрэн уонна ис санааҥ тугу этэрин болҕой. Хахай бэлиэлээхтэргэ көр-күлүү, кэпсэтии-ипсэтии күүтэр, саҥа үлэ көрдөнөргө, инникини былаанныырга биитэр айар үлэнэн дьарыктанарга тоҕоостоох күн. Санааҥ уйаҕас, онон куһаҕан сабыдыалга бэринимэ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ салайар үлэ ордук табыллыаҕа бу күн. Ол эрэн бэйэҥ эмиэ биир сиргэ олорума, тэҥҥэ үлэлэс. Ханнык баҕарар эйгэҕэ ситиһии күүтэр, чугас дьоҥҥун кытта сыһыаныҥ олус үчүгэй. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бэйэҕин олох мөкү өрүттэриттэн харыстан, санааҕын кыраайыттан түһэримэ буола турар чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Сыыһа-халты саҥаран чугас дьоҥҥун хомотуоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр олоххор сүрүн кыайыыны бу күн ситиһиэҥ. Болҕомтоҕун барытын сүрүн сыалгын ситиһэргэр түмэриҥ ордук, тус олоххор барыта тэҥҥэ саҥа билсиһии, олоххор саҥа сүүрээни киллэриэ. Охчут бэлиэлээхтэр үгүс уларыйыы күүтэр дьон махталын уонна убаастабылын ылыаҥ. Бэйэҥ дьыалаҕын арыйарга, дьоҕус урбаан тэринэргэ табыгастаах күн, үпкүн-харчыгын хаҥатар туһунан толкуйдаа. Чубуку бэлиэлээхтэргэ олус табыллыылаах күн, саҥа былааннар олоххо киириэхтэрэ, сыыһа-халты туттууну суох буолуон сөп. Онон куттаммаккаҕын кимэн киирэн ис диэн сулустар сүбэлииллэр. Тапталлаахтар сыһыаннара өссө бөҕөргүө. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр буола турарга болҕомтоҕун уур, баар кыһалҕалары быһаарарга дьулус, бу күн соҕотох үлэлиириҥ ордук туһалаах буолуоҕа. Сорох түгэҥҥэ туораан биэрэр ордук буолуо, күннээҕи былааныҥ бу күн уларыйыан сөп. Балыктар дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо. Хас биирдии хамсаныыгын хонтуруоллаа, ыарырҕатар түгэҥҥэр төрөппүттэриҥ өйөбүл буолуохтара. Тапталлааҕыҥ санаатын болҕомтоҕо ыл, кини сүбэтэ бу күн олус туһалаах буолуоҕа. Дьэ итигирдик күндү көрөөччүлэрбит гороскоп диэн оттон гороскоп диэн төһө итэҕэйэҕин маннык истэн бараҥын ээ бүгүҥҥү күҥҥэ маннык буолуо үчүгэйи эттилэр эбэтэр ээ хаттах эрэ бүгүн хэрэнэ харыттиэтилэр диэҥҥин бэйэҕэр төһө ылынаҕыный? Ото гороскобу ха инстаграмҥа эҥин ааҕабын ол эрэ мин үчүгэйгэ эрэ итэҕэйэбин тугу эрэ куһаҕан хурулуук буола итэҕэйбэппин Көннөрү истэн кэбиһэҕин да Аха. Оттон бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар ханнык даҕаны бэлиэлээх буолуҥ дии. Күҥҥүт наһаа үчүгэй буолун уонна киһи хадара сылдьанара үөрүүлээх хонун кэтэһэр дии. Оннук үөрүүлээх элбэх хонуннар эһиэхэ кэлэ турдуннар. Андрей Пиргинэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр көрөн сэҥээрэн олоробут ситиһиилэри олус бэртээхэй саҥа күҥҥэ эҕэрдэлиибит диэн ыыталлар. Улахан махтал. Сэп, салгыы баран иһэбит, дьон эргэ маасканы кэтэ сырыттын диэн биһиэхэ манна ыыталлар, дьон бөҕө ыалдьар диэбиттэр. Оннук чахчы күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ. Киһи бэйэтин доруобуйатын бэйэтин илиитигэр буоларын умнумаҥ. Ээ, ким эрэ мааска кэппэккэ сылдьар, оччотугар мин эмиэ кэппэппин диэн буолбакка, мааскаларгытын, уонна илиилэргитин иһин барытын үчүгэйдик харыстана сылдьыҥ диэн эһиэхэ этэбит. Уонна биһиги биэриибитигэр хас сарсыарда аайы эти-хааны уһугуннарар рубрикабытын көрөн, сарсыардабытын эрчимнээхтик саҕалыахха. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи сарсыардааҥҥы эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Бары билэрбит курдук, сарсыардааҥҥы эрчиллии киһи этин-хаанын уһуннарар, хаан эргиирин түргэтэр уонна уопсайынан күннээҕи настроение көтөҕүллэр. Бастакы эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт, атахпытын тэйиччи соҕус тутабыт уонна төбөбүтүнэн уҥа-хаҥас түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Саҕалаатыбыт. Биир, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, уонна бүтэһигин 1, 2, 3, 4. Маладьыастар. Салгыы барабыт. Илиибитин санныбытыгар уурабыт уонна иннигэр, кэннигэр түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Хаалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт. Бүттүбүт, салгыы барабыт. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт уонна үөһээ өттүбүтүнэн уҥа-хаҥас түөттүү ахсааҥҥа эргитэбит. Биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт. Халҕыы атахпытыгар барабыт. Илиибитин тобукпутугар уурабыт уонна түөттүү ахсааҥҥа иһирдьэ уонна таһыгар түөттүү ахсааҥҥа аһалыыбыт. Биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт, биир, икки, үс, түөт уонна биир, икки, үс, түөт. Атахпытын үчүгэйдик имитэбит уонна эмиэ эргитэбит. Уҥа-хаҥас эргитэбит. Атын атахпытын эргитэбит. Маладьыастар, халҕыы барабыт. Билигин туора хардылыыбыт, улаханнык хардылыыбыт уонна илиибитин иннигэр олоробут. Аны атын өттүтүгэр бардыбыт, хардылыыбыт, илиибитин иннигэр. Төҥнөбүт. Өссө биирдэ. Төҥнөбүт. Бүттүбүт. Маладьыастар, манан бастакы сарсыардааҥы дьарыкпыт түмүктэнэр. Чэгиэн чэбдик буолун, доруобай буолун. Спордунан дьарыктанын. Күндү көрөөччүлэрбит хас киэһэ ахсын бэнидиэлниктэн чэппиэргэ диэри биһи дьэ саҥа дьон-сэргэ сөбүлүүр Дьол тааһа диэн сериалын биһиги күн ахсын көрөбүт. Маныаха бүгүн биһиги бу Дьол тааһа диэн ырыа аан бастакытын сүрэхтэнэн, аан бастакытын бу саха телевидениетыгар ылланыаҕа. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Манна автор, ырыаһыт толорооччу маны киэҥ кэлэн олоролор ол курдук ырыаһыт Кирилл Матвеев биһиэ кэлэн олорор. Дорообой, тиһэссэрдам. Уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна бу Дьол тааһа диэн ырыа мелодиятын айбыт Николай Андросов биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыллар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Себото же киэһэ сериалы көрөбүт тута аан бастаан Николайга киириэххэ бу. Ол наһаа кутталлаах баһылыккын дии. Хайдаҕый оруолгар хайдах киирдиҥ? Ата бу сериалга былырыын уһуллууппут. Күһүн этэ, сентябрь ортотугар уһуллууппут. Аны баһылык оруола баар ону сөбүлэһэҕин дуу диэбиттэр мин сөбүлэспитим. Тону биир күн анаабыттара миэхэ Василий Ермеевтин онньооппут. Хасыады уонтан киэһэ биэскэ ылы мин Хатас администрацията баһылык курдук буолбутум онно. Онно олорон уһуллубуппут. Тугум оруолум куһаҕан соҕус баһылык буолабын. Аха. Бисиинэн дьоннору лабын игин. Табаарыһым уолун игин. Үлэ албатым. Үлэ албатым. Иччэлүгэр кырдьаҕас дьоннор көрдөһөллөрүн ылыммаппын. Инни курдук. Онтоннук уһулла сылдьаммын саундтрегин ким айары игин ким айбыта дуо индин. Ээ, онно ол уһулла хартаккытына өссө да ырыа Билбэт уллаам де. Ээ. Аны Марфа Пермякова. Ото холонон көрүү ин диэбитэ. Аны Найаап ыйдиэн айбытым быһыылаахса. Куплетин түргэн баатык айбытым. Онтон припевин почти уонча күнү быһа. Маринаҕа устан ыытабын. Куплетын сөбүлүүр, припевпин сөбүлээбэт. Сөбүлээбэт, сөбүлээбэт. Онтон биир күн куплетын таба сатан ылдым. Сөбүсэ ырыаны айарга суох. Еще аккорд иин көрдүм. Мин кэнники наһаа Дьолтааһын киин көрдүн тыҥ биэрдим хараатахан кэллэ. Оттон маныаха же Кирилл Тылларын Кимиэни? Виктор Иванович Хон Лохтохон тылларыгар музыкатын табаарыспар Иван Наумов бу НБК каналын кытары үлэлэһэр сериаллар музыкаларын эмиэ кини хурутталааччы музыкатын оҥорор. Ону сразу сөбүлээбитэ. Биһи бу Кириллы мин диэбэр кэлэммит хайааппыт. Репетициялаан көрөммүт ол версиятын ыыппыппын. Олох киинэ музыкаты батта диэбитим. Улахан музыкам Уйбаан. Онон Ваня Нубка махтанабын. Уонна НБК-ларга эмиэ махтанабын. Билигин бу киинэҕэ уһулбуттара оны хаһан уһуллуохпун диэммин. Өссө да уһуллуоҥ дии. Оруолга олоҕу сөдү биэрбиккин. Себеттен Кирилл дьээн бу ырыаны дьэ толорор чиэскэ тигистик. Арай биир үтүө күн миэхэ Марина уруйбута. Саҥа сериал устаһа дьыбыт, онно саундтрекпытын ыллыан дуйен. Тай. Хадар олох долгуйа алдым. Бирэ. Антон, это Коля уруйбут Андросов. Диэн баран Коля бэйэтэ лаут видеотын ыппыта миэхэ. Онно тута истэмин наһаа билээбитим. Ити ырыаны бастаан мин Сахаяҕа хоруйбутум. Ээ, олох даҕаны диэн. Сахаяҕа хоруйбутум. Ону тёща лаабат диэспиттэр. Эр киһи диэннэр. Миигин ыллыгын да диэбиттэр мин бэйэм лаабаппын аккастанабын диэбитим. Это мен киинэҕэ уһулдуом үһү, ыллыам үһү диэммин аккастаабытым. Онно Кирилл Кирилл ыллыа диэбитин сразу, э, Кирилл латын латын диэбитим. Тан Кирилл те үчү батык Тута истэн көрөөт, ол же күн тиһэ дьүтүм Коля, тиһэми Коля бэйэтэ үчүгэй аппаратурлаах туохтаах онно жыл разы бэйэтэ ылаан иһитинэрбитэ устаа мен боробулаан көрүппүт анализпын баар буолбут Көрөөт да истэ таан наһаа билээбитим аха хатара дьик миэхэ хөп түбэһэр баҕайыры хатара матыыктыын туохтун тутат наһаа билээбитим Онон билет сериалга саундтрек буоллахтарына киһи сериал ырыата хадar ман өйгөр хаалан хаалар дии билигин дьолтааха диэн ханан тахта ээ бу чахчы даҕаны дьолтааха диэн ырыа саундтрека диэн билигин дьон herге истэр көрөр бо Аны туран оттон өссө ыйытыахха. Николай, оттон бэйэҕин сериалга уһулубуккун көрөҥүн төһө сөбүлээтиҥ? Дьон туох диирий? Аймахтарын, билигин повтор диэн баабыт да Ону кыбыстаммын олох премьерен олох көрбөппүн ону. Элбэх артыыс оннук киһи бар. Хайда ньаабытым буолла. Туох киинэ буоларын да билбэппин, хайдах онньуурбун ону Көрөммүн хардара кыбыста-кыбыста повтордаан көрөбүн. Манна дьон herге Николай Андросовы көрөммүт наһаа астынныбыт, үөрдүбүт. Тугунан дьарыктанар ыйытара гея диэбиттэр. Антон мин манна элбэхтэ кыдьабын букааны. Мин билигин хатаска олоробун. Баһылык буолбатахпын Баһылык буолбатахпын. Оскуолаҕа учууталлыыбын. Музыка учууталынан үлэлиибин. Хатаска олорбутум сүрбэ сыл буолла. Дьиэ уот туттан оннуттан урбааччы олоробут. Эһээ бээ буолбуппут. Ээ, номнуо диэн. Кэнник курдук үлэлии-хамсыы сылдьабын. Эҕэрдэлиибин. Оскуолабар баабын. Себото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги сабыс саҥа ырыаны эһиэхэ анааммыт сүрэхтиэхпит. Дьол тааһа диэн хас киэһэ ахсын көрөр, таптаан көрөр сериалбыт ырыатын саундтрегын билигин биһиэхэ ырыаһыт Кирилл Матвеев толоруоҕа. Баһаалыста. Баһаалыста, Кирилл. Олоххо элбэх суол кэм кэрдии сүрүгэр Алтыһар хардарсар булчут. Суһар сүтэрсэр Абылыр арахпат кимэрэ мичээрэ Аспыттан хаалыга кимэрэ сүрэҕэ Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайанда Кэрдэрэ кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар артыгын булбукка арылхай Саас өрүс ардыгар алдьатар халанна Дьылҕа хаан обургу дьыбарда халланна Алҕаһы оҥорбут бэйэтэ буруйда Айыыттан аттаһан алылыр аналлаах Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайанда Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Укуйар артыгын булбукка Алмаз тас киэркэйэн күн отун тэйитэн Күндүтүк күлүмнэн абылыр эйгэлээх Оттон ол дьолтааһын ким булан эрэдэҕэй Олоҕу туорабыт ол эрэ этиэҕи Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар артыгын булбукка арылхай Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар аттыгын булбукка арылхай Үтүө сарданан өссө биирдэ биһи ыалдьыттарбыт наһаа үчүгэй ырыа ыллаатылар. Манна дьон хоруйбуттар аҕай ырыаны истэммит олох киинэлэ бит харахпытыгар көһүннэ диэбиттэр. Очень хорошая песня, очень хорошее исполнение, махтал диэн ыыталлар оны өссө бу эмиэ баар. Наһаа табыллыбыт ырыа Кирилл куолаһа Димашка харамайгынныыр диэбиттэр эбит аны бу. Чэһитигирдик күндү көрөөччүлэрбит. Өссө даҕаны биһигинниин 30 мүнүүтэ устата бииргэ буолуҥ диэн бука баргытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Уонна күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүҥҥү күннээҕи сонуннарбытын көрүөххэйиҥ. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Дьокуускай уонна Покровскай куорат эҥэр Өлүөнэ өрүскэ учаастагынан муус туруктаахтык тоҥон эрэр. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Онтон күһүүр гидропост аллара тардыытынан болдьохтон биир нэдиэлэ хойутаан муус тоҥуон сөп диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ленскэй Өлүөхүмэ оройуоннарыгар кыдьымах бэлиэтэнэр, онтон Нүүйэ гидропост аттыгар модьоҕо муус үөскээбит. Манна биир-икки хонугунан муус туруо диэн сабаҕалыыллар. Алдан өрүс бары учаастагар кыдьымах күүскэ киириэн сөбүн этэллэр. Бүтүн Россиятааҕы нэһилиэнньэ биэрэпиһэ алтынньы 15 күнүттэн саҕаламмыта. Элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ стационарнай пуун нөҥүө биэрэпиһи ааһыахха сөп. Ону тэҥэ Сахастаат үлэһиттэрэ аадырыстарынан сылдьыахтара. Маныаха 3000 биэрэписчит анал үөрэҕи ааста. Нэһилиэнньэ ааҕыытын ыытар киһи саарпыгар суумкатыгар тиийэ экипировканы ылла, харыстанар средстволэринэн хааччылынна. Биэрэписчит хайаан да дастыбырыанньатын уонна пааспарын көрдөрүөхтээх. Онтон ыйытыгы планшет нөҥүө толоруохтара, ол эрэн хас биирдии олохтоох киһи үлэһити күүппэккэ Госуслуги порталга электроннай лииһи толоруон сөп. Биэрэпиһи энергосбыт каассаларыгар почта бары салааларыгар ааһыахха сөп. Ото вопростары улаханнык уларыйбатахтар, оны сыл перепискенеттен, поэтому киһи түргэн-түргэннен кэппиэттээн истэххэ, уонна главное билигин планшетка буолан элбэх времени ылбат. Это илиннен хуруйаһады олорор курдук буолбатах. Поэтому электронно подпистанар, перепистанар инник наһаачыгайбыт. Удобно. Таататаа кин балыыһа сыллата эдэр исписэлиистэр үлэҕэ ыларга сыал-сорук туруорунар. Биэс сыллаах былаан ылынан анал соруктаах программанан медицина үлэһиттэрин үөрэттэрэр. Ааспыт сылга невролог, стоматолог быраастары сэргэ лабораторияҕа техник идэлээх эдэр дьон дуогабар түһэрсэн кэлбиттэрэ. Быйыл үс быраас кыыс ананан үлэлиир. Уопсайынан билигин уопсайа биэһинчэ студент киин балыыһаны кытта тус сыаллаах дуогабар түһэрсэн үөрэнэ сылдьар. Быйыл эбии сүүрбэ эмчит буолар баҕалаах ыччат медицина институтугар, киин үрдүк үөрэх кыһаларыгар, ординатураҕа уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар киирдилэр. Кэлэрбэр медсестраларым сразу көмөспүттэрэ. Быраастарым Николай Евгеньевич, Ольга Михайловна, заведующийбыт Александр Николаевич сразу оннук үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, барытын быһааран биэрбиттэрэ оннук гынаҕын диэн. Бастакы күн дьэ күнтэн дежурствоҕа тахсан диэбит курдук. Ыарахан түгэннэрбэр көмөлөһөн, түүн зоннаан, ыйыталаһан, хата үчүгэй баайдык көмөлөһө сылдьаллар миэхэ. Министерствоҕа целевойдар списоктара бааллара. Онно Татта балыһата баар. Коллектив үчүгэй, үчүгэйдик көрүстүлэр. Биир дойдулаах кыыһым кыыспын кытта манна эмиэ кардиологынан кэлбитэ, целевойунан. Иккиэн дьиэ снимайдаан олоробут. Сону салгыыбын Чурапчы улууһун саҥа олох хаһыата бу ыйга төрүттэммитэ 90 сылын туолла. Историяттан быһа тардан кэпсээтэххэ 1931 сыллаахха аҕыс киһилээх коллектив «Социализм суола» диэн бастакы нүөмэри бэчээттээн таһаарбыта. Хаһыат бастакы эрэдээктэринэн ССКП чилиэнэ Петр Гоголев анаммыта. Онтон күн бүгүҥҥэ диэри саҥа олох хаһыат улуус сонунун туруу үлэһит дьону сырдатар сыаллаах үлэлии-хамсыы олорор. Суруналыыстар матырыйаалы тута хомуйан, таҥан, бэчээттээн дьоҥҥо-сэргэҕэ сонуну көтүппэккэ тиэрдэллэр. Билигин Людмила Владимировна Горохова салайааччылаах уон үлэһит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Нэдиэлэҕэ биирдэ бээтинсэҕэ аҕыс балаһанан хаһыат тахсар, ону таһынан интернет ситимигэр күннэтэ улуус сонуннарын таһаарабыт. Бу 90 сыллаах үбүлүөйбүтүн көрсө фотоальбом оҥорор былааннаахпыт, ону таһынан газ ситимигэр холбонорбутун күүтэбит. Биһиги сонуннарбытын бэнидиэнньик аайы планеркаҕа хайыыбыт, былаанныыбыт. Ол эбэтэр бэнидиэнньиккэ улуус дьаһалтата нэдиэлэтээҕи былааны таһаарар, ону биһиэхэ ыытар. Биһиги ону тэрээһиннэри, дьаһаллары туох буоларын көрөн, аттаран былааннаан оннук гынабыт. Сүүрүүнэн дьарыктаныыны көҕүлүүр мобильнай сыһыарыыны тобулан таһаарбыт Петр Лукачевскай уонна Егор Мандаров Сколково Москватааҕы салайыы оскуолатын резиденинэн буоллулар. Кинилэр билигин тоһуттар тымныыга тоҥмот матырыйаалы оҥорбуттар. Саҥа технологияны массыынаҕа эбэтэр промышленнай тэриллэргэ туһаныахха сөбүн этэллэр. Саҥа бырайыагы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инновационнай киинин кытта кыттыһан тобулбуттар. Билигин эдэр дьон санааларын олоххо киллэрэллэригэр үп-харчы көрдүүллэр. Сколково резиденэ буолбуппут бөдөҥ компаниялар интэриэстэрин тардарга, үбүлээһини буларга төһүү буолуо диэн уолаттар санааларын үллэстэллэр. Сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын. Биир идэлээхтэрбитигэр улахан махтал. Сүрэх бар Баҕатынан сүһүөх уйар. Төрдүнчү сыл тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбит алгысчыт, олоҥхоһут, спортсмен Гаврил Спиридоновы өссө үгүс көрөөччү киинэлэргэ оруолларынан билэр. Биир киһи холугар бу сыанан аҕаабат. Бүгүн алтынньы 19 күнүгэр киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ Сэһэн сири биэриини сэҥээриҥ. Себутун күндү көрөөччүлэрбит тутуу тутуу аэропорт тутуура дибити трудовой фроҥҥа. Ханна этэй? Төрдүөн икки сыллаахтан да төрдүөн үс сыллаахтан да төрдүөн алталаах үс сыл түөрт сыл дибит. Ньалкан диэн ду ким диэн да бу Америкаттан били полигоннуур Хамыле полигоннуур аэропорттарын олору тутууга онно сылдьыбыт. Анды Кузьминаны кытта бу онно киинэ олуутум диэммин дьоммор-сэргэбэр инньэ диэн киһиргиибин. Бары көрдөкөө. Эн сүрүнэ Чоона Аркадий Новиковы кытта үлэлэспит буоллаҕын дии. Хайдах этэ ирдэбилигин? Оо, Аркадий Новиков курдук туох үтүө киһи үчүгэй табаарыс, үчүгэй доҕор уонна эппит тылын толорор. Онон кинилиин кытта бииргэ сылдьан, бииргэ алтыһан быспытан олус үөрэбин биллиилээх киһи буолар. Киһи үөрэр киһитэ. Бэйэтэ дьээбэлээх бэтиэхэлээх киһиттэн. Ити курдук бэт интириэһинэй биэриилэри эһиги биһиги ханаалбыт саха телевидениетыгар көрүөххүтүн сөп буолар. Онтон Дьыл тааһа сериал олуһун диэн сөбүлүүбүт. Хас киэһэ ахсын 9 чааска кэтэһэбит диэн биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит суруйаллар. Уонна Николай Андросов бэйэтэ эмиэ наһаа үтүө майгылааҕа хирэйигэр көстө сылдьар диэн биһиэхэ манна суруйаллар. Уонна Кристинаттан кыһыйабыт дииллэр, Сусанна курдук оруобунайын диэн манна араас санааларын барытын наһаа үчүгдүк суруйан иһэллэр эбит сөп. Дьоттон Розалия Моржотова салайааччылаах Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин алаһа эбээлэр түмсүүлэрэ нэһилиэк, улуус бары тэрээһиннэригэр өрүү көхтөөхтүк кытталлар. Түмсүү быйыл тэриллибитэ 15 сылын бэлиэтээбитэ. Иистэнньэҥ эбээлэр үгүс үлэлэрин Былатыан Ойуунскай аатынан Государственнай музейыгар көрүөххэ сөп. Ол курдук кыл олбохторо, ат толору симэҕэ, түмэл баай экспонатынан хаҥатыллар. Бу күннэргэ алаһалар Саппыйа алааска турар Мойуор Кулаковскай хаҥардыллыбыт балаҕаныгар сөрүө, олбох тигэн бэлэхтээтилэр. Саха сирин үрдүнэн былыр-былыргаттан күн бүгүҥҥэ диэри олус элбэх дьоруой ийэлэр олороллор. Олортон биирдэстэрэ уон оҕо тапталлаах ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн, амарах эбээтэ Дарья Федоровна Яковлева буолар. Кини сатабылынан оҕону иитиитинэн элбэх эдэр ийэлэргэ холобур буолар. Дарья Федоровна бочуоттаах сынньалаҥа олорон кинигэ суруйуутунан дьарыктанар. Күннээҕи олоҕун кустук курдук араас өҥнөрүнэн киэргэтэр. Кини олоҕун сэһэнин, кэрэ кэпсээнин сиһилии кэлэр сюжетка көрүөххэйиҥ. Федор Дмитриевич Яковлевтар дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕонон күн сирин көрбүтэ. Кини кэнниттэн утуу-субуу биэс уол, үс кыыс оҕо эбиллэн Дария Федоровна уон оҕолоох герой ийэ буолар дьолун билбитэ. Мин сүүрбэ биир саастаахпар бастакы оҕобун оҕоломмутум. Уонна нөҥүө сылыгар эмиэ киирбитим. Ылтан эрэ ордон баран. Оттон саамай бүтэһик оҕотун ийэм 38 сааһыгар төрөппүтэ. Отто дьэ учуутал буоларым быһыытынан оҕону төһө кыалларынан дьиэҕэ иитии боппуруоһугар болҕомтобун уурбутум. Тоҕо диэтэххэ биир да улахан уолу детсадка сырытыннара сылдьыбытым. Уонна уон оҕоттон биир да оҕо детсадка сылдьыбакка дьиэ иитиитинэн улааппыттара, оскуолаҕа барбыттара. Эбээ, эһээ, аҕа уонна ийэ күүстээх тапталынан такайыытынан улааппыт оҕолор билигин бары үрдүк үөрэхтээх, атахтарыгар турбут үлэһит дьон. Кинилэр кэккэлэригэр биологическай наука кандидата, быраас, тутааччы, юрист баар. Оттон көрөөччү кутун туппут Елена Маркова Яковлевтар орто кыыстара. Киним дьон эргэн түмэр күүстээх. Дьону сэргэни түмэр күүстээх, аны буоллаана туох эрэ идея, баҕа санаа кини өйүгэр санаатыгар, сүрэҕэр дууһатыгар үөскээтэҕинэ, онтон хайаан даҕаны ситиһэр идэлээх, күүстээх аналлаах киһи. Онон ийэм качествотын барытын сөбүлүүбүн. Миэхэ холобур буолар кини. Дария Федоровна уон оҕотун сырдык олоххо талаһарга кыраларыттан үөрэппитэ. Дьиэ кэргэн биир үтүө үгэһэ маннык этэ. Ыал буоллахпына хайаан даҕаны дьиэ кэргэн хаһыатын таһаарыаҕым диэбитим. Уонна улахан оҕом бастакы кылааска киирбитигэр бастакы хаһыаппын онно таһаарбытым уонна уон оҕом оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы хас биирдии оҕо төрөөбүт күнүгэр Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар, улахан бырааһынньыктарга эбэһээт хаһыат таһаарабыт. Кинилэр үлэлэрэ хаһыаттара мин кинилэргэ биэрэрим аһылыгым. Бырааһынньык буоллаҕына биһиги уон буоланнар кими даҕаны ыҥырсыбакка бэйэлэрин дьиэлэрин иһигэр оннук бырааһынньыктыыр идэлээтибит. Ол хаһыаппыт ирдэнэр этэ. Ол хаһыаппытын улахан убайбыт Дебилер уһуйдьут убайбыт барытын оформи гынан, суруйан, студенныы сылдьан куораттан кытта ыытар этэ. Улахан баатман кумааҕыга уруһуйдуур бартырыах курдук уонна ыытар. Уонна хас биирдиилэрэ дьэ бастаан кэпсээнинэ суруйбуппут наһаа интэриэһинэйдэр этэ. Хада эрэ куруук барта тапталуобуйа курдук. Ол иһин кэлин аны хоһоонунан ирдиир буолбутум. Ийэ күүстээх таптала алаһа дьиэ эйгэтин, өйдөһүүнү, үтүө санааны түстүүр. Иллээх, бигэ туруктаах ыал дойду баайа буолар. Үлэ киһини киһи гынар. Хайын иккиэн учуутал буоламмыт, иккиэн босхобут. Онон кус оҕотун курдук барыларын батыһыннартаа сылдьаммыт оттуур этибит. Биирдэ охсон тахсыыга тоҕус хотуур суолунан оххон таҕыстахпытына, биһиги олус астынар этибит. Күҥҥэ иккилии-үстүү оту кээһэн туруордахпытына, Онтон ордук үөрүү биһиэхэ суох. Күн бүгүн сандал тула оҕолор сиэннэр мусталлара ийэҕэ үрдүк дьол. Оттон оҕолорго кини минньигэс чэйэ, бүппэт кэпсээнэ, сүбэтэ өрүү ахтылҕаннаах уонна күндү. Ийэбэр бастатан туран доруобуйа, доруобуйа, доруобуйа баар буоллаҕына отто биһиги чугас сылдьабыт, биһи постоянно барбыт, кыра дьоннор үүнэ-хайда туруохтара, биһини үөрэ үөрдэ көтүтэ дьылларыт биһиэхэ амай күндү Биһиэхэ оҕону биэрэр таҥара. Таҥара аныыр. Онон мин таҥарабар махтанабын. Уон оҕо бары доруобай, этэҥҥэ оҕолор төрөөбүттэриттэн астынабын. Саҥа күҥҥэ анаан Софья Наумова, Андрей Сивцев. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги бэйэҕит туох эрэ сонуннаах, эбэтэр билэр киһигит туох эрэ интэриэһинэй дьарыктаах буоллаҕына, эбэтэр эһиги бу студияҕа ыалдьыттыы кэлиэххитин баҕардаххытына, сюжет уһултарыаххытын баҕардаххытына, баһаалыста биллээриҥ. Утро НВК Саха диэн биһиги инстаграм сирэйдээхпит. Онно суруттаран бараҥҥыт туох баар сонуннары билэ олоруоххутун сөп уонна оттон баҕар эһи эһигини баран устуохпутун сөп эбэтэр манна интэриэһинэй дьарыктаах, интэриэһинэй сонуннаах буолаххытына кэпсии кэлиэххитин сөп буолар. Сөп оттон манна сарсыардаан чэйдии олороллорун ыыталлар һэп. Көрүҥ эрэ бу сарсыардаттан алаадьылаахтар, күөгэйдээхтэр, барыанньалаахтар уонна көрөҕүт да бу наһаа үүттээх чэйдэрэ аргыый наллаан чэйдии олорор уонна Андрей көрөрө бу ким баары манна манна биһиги олоробут өссө манна аллараатыгар хуруйбут этэ туох эрэ диэн манна аллараатыгар туох диэн хуруйбутуй көрүөххэ Элбэх пааманна хаартыскалар ыыппытын аллараатах. А, историческай хаартыскалар уол маҥнайгытын этиирдии олорор ситиһиилээх үлэни диэн эйиэхэ улахан махтал буолуохтун. Күүскэр күүс санааҕар буолуох маннык туох биэрэллэр эбит көрөөччүлэр. Чэ, ити кырдык күндү көрөөччүлэрбит илдьиттэргитин эмиэ ыыта туруҥ, куруук биһигинниин бииргэ буоларгытыгар уонна хаамай хаамай бүгүн наһаа элбэх хоһооннор ыыттылар дии биһиэхэ хоһоон айан ыыппыт дьоҥҥо эһиэхэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Сеп салгыы барабыт оҕолор кыайыылара юные якутяне киин иитиллээччилэрэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа ыытыллыбыт 16 бүтүн Россиятааҕы Мин сокуону айарга көҕүлээһиннэрим форумҥа түөрт бастакы степеннээх дипломнарынан уонна үөрэхтээһин, наука, доруобуйа харыстабыла, культура салаатыгар кыайыылаах знагынан бэлиэтэнэн федеральнай таһымнаах сокуоннары бэлэмнээһин уустук эйгэтигэр Саха сирин оҕолоро туох этиилэри киллэрбиттэрин туһунан Туяра Константинова билистэ. Саҥа сокуоннары айарга, эргэрбит сокуоннары уларытарга көҕүлүүр сыаллаах Бүтүн Арассыыйатааҕы ыччаттар форумнара быйыл 16-ыс төгүрүн ыытыллар. Манна тоҕус салаанан арахсан отуттарыгар дылы саастаах юридическай факультеттар студеннара, аспираннара бэйэлэрин этиилэрин эксперттэр иннилэригэр көмүскээтилэр. Саха сириттэн «Юные якутяне» киин иитиллээччилэрэ Москваҕа түмүктэри таһаарар туурга ыҥырыллан үрдүк таһымнаах бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Чем раньше молодежь осознает свою возможность повлиять на улучшение законодательства Российской Федерации, тем лучше. В основном победителем конкурса становятся студенты юридических вузов. Но отрадно то, что ваши специалисты подготовили из числа школьников достаточно хорошую смену. Быйылгы форум бастыҥнарын ортолоругар Дьокуускайдааҕы классическай гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэ Кирилл Горохов баһаардар утары охсуһар сокуоннарга киллэрбит уларытыылара, Уус Дьааҥыттан удьуор табаһыт Гаврил Суздалов дьиэ табатын иитиитигэр аналлаах сокуону ылынар туһунан көҕүлээһиннэрэ киирдилэр. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар, хотугу норуоттар табаннан заниматься буолалларыгар кинилэр интерестерин, праваларын көмүскүүргэ бу федеральный уровеньҥа единый закону киллэрдэхпитинэ бу барыта таба ахсаан дэлбиэтэ уонна былыр-былыргыта бэриллибит культурабыт танна сохраняйся буолуо бу федеральный закону киллэрдэхпитинэ. Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Амелия Колосова икки сылы быһа бэлэмнээбит бырайыагын эбээтин сырдык кэриэһигэр анаабыт. Кини этиилэрэ аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар культураларын уонна тылларын харыстыырга туһаайыллар. Төрүт тылым эвенский язык уонна саха тыла. Ол тыллар биһиэхэ билигин сүтээри дьаллар, ол иһин мин кинилэр биһиги норуоппут, мин аймахтарым үлэлэрин сүппэтиннэн гына дальше хайыахмаарым үөрэтиэхпин. В депутатский резерв Государственной Думы вошла восьмиклассница Колосова Амелия. Мы искренне ее поздравляем, родителей, научный руководитель Валентину Дамдиновну, которая сделала все возможное и невозможное, чтобы наша поездка состоялась. Күрэххэ 49 регионтан кыттыбыт 200 чека сокуон барылларын, төһө таһымнаахтарын, кыһалҕалары быһаарар кыахтаахтарын талан түмүктэри таһаардылар. Маныаха Саха сирин оҕолорун чинчийиилэрин бары өттүттэн тыын суолталаахтарынан, сокуон быһыытынан оҥоһуллан олоххо киирэр кэскиллээхтэринэн сыаналаан анал дипломнарынан бэлиэтээтилэр. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһата бу ыйга Владивосток куоракка буолбут «Университетская книга» күөн күрэскэ уонна «Печатный двор» диэн быыстапкаҕа үгүс ситиһиилэннэ. Даҕатан эттэххэ, университет кинигэтин кыһата сыллата үөрэх босуобуйаларын, монографиялары, хандьыдаатскай, докторскай диссертациялары оҥорон таһаарар. Сахабыт сиригэр үрдүк үөрэх сайдыытыгар сүҥкэн улахан суолтаны ылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонча сыллааҕыта бэйэтин кинигэтин кыһатын субу курдук аныгылыы оборудованиеннан хааччыйбыта. Бу оборудование көмөтүнэн сыллата 200 биоҕынтан тахса араас наименование кинигэ оҥоһуллан тахсар. Холобура, бу балаҕан ыйыгар оҥоһуллан тахсыбыт күн сирин көрбүт кинигэни көрөбүт. Бу саха спордугар анаммыт кинигэ буолар. Устудьуоннарга уонна уһуйааччыларга анаан араас босуобуйалары, үөрэх бырагырааммаларын, учуобунньуктары оҥорон таһаарар кыһа бэчээт үлэтин икки көрүҥүнэн ыытар: цифровой уонна офсетнай. Ол иннигэр матырыйаалы бэлэмниир үлэ эмиэ бу дьиэ иһигэр ыытыллар. 1969 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ диэри бэрт таһаарыылаахтык үлэлии турар издательство үөрэх эрэ босуобуйаларынан муҥурдаммакка, балааночнай бородууксуйаттан саҕалаан кинигэ араас көрүҥнэрин сыллата өлгөмнүк оҥорон таһаарар. Кинигэ кыһатын кэлэктиибэ бу ый алтыс-тохсус күннэригэр Владивосток куоракка бүтүн Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук үрдүнэн ыытыллар «Университетская книга» диэн куонкуруска үс номинацияҕа биэс кыайыыны уонна «Печатный двор» диэн быыстапкаҕа үс дьупулуому итиэннэ биир боруонса мэтээли Саха сиригэр аҕалла. Бу быыстапка Уһук Илиҥҥи региоҥҥа саамай биллэр-көстөр улахан быыстапканан буолар. Манна кинигэ таһаарааччылар, автордар, суруйааччылар, ааҕааччылар, библиотека үлэһиттэрэ мустан санаа үллэстэр, уопут атастаһар, инникигэ былаан оҥостор миэстэлэринэн буолар. Быйылгы быыстапкаҕа уонтан тахса кинигэ эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэ кытынна. Павел Леонович Казарян административное устройство гражданское, военное, горное и церковное управление Ленского Якутского края кинигэтэ университетская книга конкурс лучшее справочное издание номинация кыайыылааҕа буолан дипломунан наҕараадаланна. Бу кинигэ специалист-историктарга, үрдүк үөрэх студеннарыгар, аспираннарга уонна Саха сирин историятын интэриэһиргиир дьоҥҥо ананан таҕыста. Маны таһынан «Лучшее историко-биографическое краеведческое издание» номинацияҕа грамотаннан уонна дипломунан икки үлэ бэлиэтэннэ. Биллиилээх этномузыковед Эдуард Алексеев туһунан «Гетерофония творчества Эдуарда Алексеева» диэн Анна Ларионова уонна Александра Халтанова хомуурунньуктара уонна «Архаика. Украшение якутов XIV-XVIII веков» диэн Капитолина Яковлева, Александр Прокопьева монографиялара. Лучшее издание по гуманитарным наукам номинацияҕа «Особенности функционирования эргативных и альтернативных конструкций в чукотском языке» монография дипломунан бэлиэтэннэ. Ааптар Женевьев Перро. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт «Ради будущего» диэн СГУ, ХИФУ тыыл бэтэрээннэрин, сэрии оҕолорун ахтыы кинигэлэрэ Печатный двор выставка жюритин үрдүк сыанабылын ылла уонна боруонса мэтээлинэн наҕараадаланна. Бу хомуурунньугу СГУ, ХИФУ бэтэрээннэрин сэбиэтэ хомуйан оҥорбута. Ону тэҥэ «Лучшая научная книга» номинацияҕа эмиэ Павел Казарян справочнига уонна «Новая экономика. Региональные аспекты и перспективы» диэн Попов Анатолий Афанасьевич салайааччылаах улахан авторскай коллектив монографията дипломунан бэлиэтэннилэр. Түгэнинэн туһанан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһата кинигэлэр ааптардарын университет профессорскай преподавательскай састаабын үрдүк ситиһиилэринэн эҕэрдэлиир, айымньылаах үлэни, этэҥҥэ буолууну баҕарар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүн дьүөгэбин өр сылларга фармацевынан төҥүлүгэр үлэлээбит Габышева Маргарита Николаевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Өрүү бу курдук кэрэ, аһыныгас, үтүө санаалаах доруобай буол диэбиттэр. Сээп уонна манна хаҥа күҥҥэ хаҥа уол кэлбиттии, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх оҕону кэпсиэххит тубээһэҥиттэн тириэһиргиибин диэбиттэр. Кэпсиигин да? Мин аатым Андрей Ядрихинскай диэн. Мин бу сайыҥҥаттан НВК-ҕа үлэлээн аҕалаабытым. Мин куоласпын баҕар истибиккит буолуо. Мин каналга некролог диэн рубриканы ааҕабын. Онно бу хаҥа бэйэбин саҥа күҥҥэ ведущайынан холоно сылдьабын. Кыратык сыыһабын, күүскэ долгуйабын, ол иһин күндү көрөөччүлэр баһаалыста кыыһырыман, күнтэн күн сайдан иһиэхпит, тупсан иһиэхпит диэн эһиэхэ эрэннэрэбит. Ээ, чукурун наһаа чөйдүк эттиҥ дьэ. Сээп, ото билигин биһиги сюжеттарбытыгар салгы киирэххэ диэн. Салгы ааҕар кинигам рубрикаҕа урбаанньыт Айсена Сыроватская сөбүлүүр кинигэтин туһунан санаатынан үллэстэр. Үтүө хасардынан бүгүн мен саморазвитие туһунан кинигэлэр туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастакы автор Катерина Ленгольд диэн бэйэтэ хардара наһаа сырдык санаалаах инстаграмҥа баҕар билэн көрөргүт буолу. Этэр баҕай кыыс эрээри уже олоҕугар элбэҕи ситиспит. Аэрокосмическай компанияны США-ҕа атылаабыта, онтон манна кэлэн дьоннору хайдах бу олоххо сөпкө бэйэҕин булунаргын туһунан үөрэтэр. Ону бу просто космос диэн кинигэлээх кинтэн саҕалыырга сүбэлиибин. Оннук простой бу олоххо бэйэҕин хайдах булаҕын, хайдах дьаһанаҕын, холобур бириэмэн хоох курдук буоллаҕына, хантан бириэмэ булунан, энергия булунан олоххун мынык үрдүк таһымҥа таһаарыаххын сөп туһунан просто космос диэн кинигэ. Онтон иккис чааһа диэххэ сөп Agile Life диэн. Agile Life диэн ол аата маннык хадара чэпчэкитик олоруохха диэн диэххэ сөп переводтаатаххына. Ол аата көрөөччүгүт буолуо дии сорох дьоннор маннык хадар түргэн баайтык бартын сып-сап оҥороллор, ыксаабакка эрээри хадар бартын ситиһэ сылдьаллар. Ол туһунан хадах маннык ыксаабакка эрээри дьоллоох олоҕунан олорор туһунан. Бу кинигэлэри туох курдук аахха инструкция курдук арыйаҕын онон сразу тугу гыныахтаах эбиппин холобур маннык ынырык простой сүбэлэр бааллар ол эрээри манны бартын тутуннаххына сразу олоҕун качествота кыдьыктыы уларыйар мин бу кинигэлэртэн саҕалаан бэйэм олохпун эмиэ уларыттым аҕай диэххэ сөп Онтон бу «Счастливый год» диэн книга эмиэ маннык книга практикой, ол аата письменная практика, манна книга буолбакка иһигэр сразу сурук суруйаҕын. Хайдах бу бу күммүн олорор эбиппиний, бу олохпор тугунан интириэһиргиир эбиппиний, бэйэм бэйэм туһунан тугу саныыбыный, хайдах эмоциянан холобур билигин чувствуйдубун диэн туһунан бу кинигэҕэ барытын суруйан истэххинэ бэйэҕин кытта билсиһэргэр чугас буолар эбиккин. Вот счастливый год диэн. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги эпиирбитин түмүктүүрбүт бэрт кыра хаалла. Оттон Биһи бүтээппитин кытары эһиги күөх экраҥҥытын арааран кэбиспэккит салгыы наһаа туһалаах биэрии тахсыаҕа. Саха сатаабатаҕа суох биэриигэ бүгүн Айта Константинова хайдах гынан ордубут материалтан пуфик оҥоруохха сөбүн кэпсиэҕэ уонна көрдөрүөҕэ. Онон бэт интэриэһинэй буолуо маннык кыра мебеллэри, дьоҕус мебеллэри киһи бэйэтин илиитинэн оҥорбута туохтааҕар да күндү буолар. Онон дьэ бүгүн Айтаны кытары тэбис тэҥҥэ хатабыллаахтык хайдах пуфик оҥорору билиэхпит 10 час 15 мүнүүтэҕэ. Уонна халлаан туругун иһитиннэриэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга 5-3 кыраадыс тымныы, илин эҥэр 13 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 1 кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 1-3 кыраадыс сылаас кэтэһэллэр, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 4-8 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 2-3 кыраадыс сылаас, Халыма-Индигиир улуустарга 15-10 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга 21-9 кыраадыс тымныы, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар 11 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 749 миллиметр. Күн устата куораппытыгар кыра хаар түһэрэ күүтүллэр, соҕурууттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Дьэһитигирдик сылаас халлаан дьэ биһиэхэ хахабыт сиригэр турар. Бу курдук сылаас сыһыаннанан, үөрэ-көтө саҥа күнү көрсүҥ уонна бүгүҥҥү үлэҕит, үөрэххит бука бары өттүнэн таһаарыылаах буоллун. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, эһигини кытта буоллубут Андрей Ядрихинскай уонна Пелагея Буртахова. Сарсын эмиэ биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ, оттон сарсын кимнээх тахсалларый диирэй буолаххытына Нюргуяна Батуева уонна Роман Алексеев эһигинниин бииргэ буолуохтара. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ, мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, чөл, доруобай буолуҥ. Аныгы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.